agus tá catarpóiltaí láthair tá buchas le dia. Teach de dáil agus senadóirí san ámh so is féidir landach de rá leis an crinú iniu faríor géir bhí ardné chuir ceall caiici seo hin. Anyway, just no bit amhána an just chuir bit. Tá gá heisiún feibli I gceist iniu. An céad cean caideanú scrúdaithe agus cáilachtaí tríú level do ábhar múntóirí agus os ar cóirtá an túdarás am ard éidicas agus an rain éidicas agus skillna agus rahimé trítin an animach é gan cúpla nómad agus an sin sa dara seisiún leis an údarás é héin an táhar a bhés fi cabide agan ná na cospóirí agus na bartainna atá choirí gríoch ag an údarás am ard éidicas chun an Gaeilge agus seirbhísí dátheanga a chur fáil dá customary. Is fualam an customary ach. Do hírání is dóthe do daoine atá na cónaí sa tír. Tá rud le déanamh aga mídú spára agus an sin le mé mata just maidir leis an achtam clúmhile. Agus tá sé beag an in ceochtach in Gaeilge ní mór an mará ach tá ar a mé léamh ma. So ba bhá lom a chur ar bhar náid go bhfuil de bhua alt seachte víra dó eil den achtam clúmhile gáhile sa ní, fine fao cosint ag lán privilege maidir leis an bhíneise a thugann siad an chosta seo. Má ordaíonn an costa díomh ábh éirí as an fíneise a thuirt I let ní áirithe agus má leanann si bh thuirt níl si bhí déideal dá é sin ach privilege cálaithe I let na fíneise agah. Ar dítar díomh nach dúfar ach fíneise bhaine le hábhar na nimachtaigh seo agus fi bhrítar díomh cleachta Parliament a ormú nar cór mas féidir daoine ná entitas a cháú ná líonhaintí a dhéanamh ina náid ina hanam nó ina nanam ar slí a bhéad fi iad a aint. Bhhatlam sibh a chuir an nólas go ndéanfar na ráiteas tionscanmh a chur sibh faoi bhráid an costa nniu a ailsiú ar thaobh gréasán an costa tar rééis an cruinne seo. Agus meabhrítar do chomhlachtaí an cleachta Parliamenta atá an le fada nar córdómh túramé thuirt maidir le duine atá tíomh an muite na tithe nó le hificach ina anam nó ina hanam ar slí a bhéad fi iad a ahans. So bhhatlam 100 míle fáilte a chorómh agus go háirithe an túsil orlainn ní ninsin las príomhaimeach an túsil garú deasúlaháin ceannasaí ar chlár idirnáisiúnta an túsil labhais ní chalanán bhfuil an sin ráití cearta gom labhais gom leiscin. Lauis can Fergus agus feimíocht agus an túsal ristar do brotha muenú córis mar ionadia ón ard éidicas agus an sin in ar measc tá an túsal Tomás Ó Ruarc, stúrathóir agus an túsal Phil Cox, ceanara éidicas tosaí múntóirí agus iondachtú mar ionadia ó chaláróirí éidicas tosaí múntóra. An talamh Pádraig Ó Díomhair las déin mar ionadaí ón Institute Éidicas Gaeltacht Blá Clia agus an Dr. TJ O'Chally, stúrathóir ar an M.Ed san Éidicas Long Gaeilge agus Gaeltachta an rainn am Éidicas teanga agus litreachta coláiste muirigh an smá limnach agus an Dr. Brendan McMahon, úsal léicteoir Scoil an Éidicas Ollscoil na hÉireann Gaile mar ionadia ó Gcomharla Úntóireachta agus faoiara an túsal Evelyn ní Scanan cigire mar ionadaí ón rainn éidicas agus skillina. Agus dóthaigh go bhfuil fear eile ar meas Jim Mulcairns freisin. Go leiscail. Fáilte rád. Fáilte reis is dótha fi bhain seo hanna an rá fáilte reis. Okay. So, stóthaigh go bhfuil tá na ráiteas tosaí léite agam agus tá siad tharbh simú agus cabhracht dúine ach tá siad fada nach bhfuil agus tá lán fine os ar cór, so mas féidir béidir just tá siad tábhacht iad a chuir an tafad ach béidir just béidir acmhimre nó na puintí tábhachtta a dhéanamh. Tá sagan go bhfuil sé deachar ach tá sóimmuid is tótha leis an údarás an mord éidicas. Cahirlach agus cúilte an cuiste. Orla níún seán is anam dom, is mise an las príamanach ó an túdaras am ardidicas. Bháil an míle buchas a go bháil le báil an cíiste as an deis seo dul in lech lo aniu. Tá brón orm
My standard of Irish is not strong enough to enable me to continue in Irish, so I'll pass over. I will pass over to my colleague, Gaeltacht Sulawan, who will read our opening statement. Gramagat agus Gurmila Mahagat Kahirlach Tasarm Agsarm Kudlakaha Kauru Lishan Gushta Lishan dot over his Vas Maralutu Kaijan new Scrudaha Kailiak the trio level over Montori Ags na Cospore Ags na Barchana Ta a Cora Greek Lishan Tudras Mardic Idigus Conan Gaelga Agus Servishi Da Hangaka Corifal Da Customary. It's Genever of Biog on Tudras Mardic le Temple Shakto Wheel Forna. Agus tá fragrak rack to going mother le Winu or the gus go generalta. O have Kaidana or screwed her Kaliak through a veil or deuce Bawalam and Tan Tudras Igianus for but strategic chorus or didicus Agus Tide and Hearn. Aknil Wint dear going Lesson process a hen le scrúdathe agus cáliaachta de disciplíní agus de chlár discréadacha. Tá údarás nó gan HA chuna cinú go bhfuil an caidan agus an cáliacht is arda buinte amach a going ag céinethe agus ó chlár ardidagus an rítar céinethe ar chlár idigus tusig múntóra. Agus mar cospór cáú leis an guiste chun na habair sin a caiidún caiidúinú ar scrúdathe agus a léad, tá tuscar tuga le céile ag an HA. Agus bhfuil ionadathe ann ón Ryan Dachas agus Scileanna, ón Górla Bhuntóireachta agus ionadathe ó trí halárathóir idigus tusig múntóra, a bhfuil taithí agus ólas suntasacha sa réimse seo. Tá ró lárnach ag an HA agus cholína ar dúlgus faoin acht an túdarás nédiag seacht ó héin chun cumad sé I gcuine I gcónaí na haimena náisiúnta mada leis an Gaelga asairú agus an tíocht náisiúnta cuimhnú agus orbert agus feiceigh sé le cabhrú leis na haimena sin a chuirí Grieg. Túair an túdarás takeú leis an teanga Gaelga a cathú agus a úsáid in Institútí Ardidachas. Tá forráil speisialta in áirithe ag an HA le breis is dem líana ina crí iontas do tionscnamh atá mar aimló go bunig micléin agus fórna, ollscoileanna agus caláistín níos lú, úsáid níos mó as an Gaelga. Rinne an HA le dealú €850,000 ar Institútí Hochdiag chun takeú le úsáid na Gaelga ar Campus Institútí a Spraga. Hacaigh sé freisin le hábhar agus modúil a bhúna trí Gaelga. Craig muoinú breise de €2,000 go €10,000 ar fáil den HA in san bliain seo chun takeú le máisteach san Ardidachas. I man na Gaelga agus in idicus na Gaeltachta de Fúntóirí agus de príomh idig bunscoileanna agus iarmhanscoileanna agus chur a tús leis an máisteach sin I goláiste bhuireadh an smáil I meanfheabhar se caite. Sa breisir sin chuireann an HA muoinú cóthairthe ar fáil de tionscnamh speisialta agus sa láthair chun takeú leis an Gaelga. Ar narítar acadamh na hallscoileachta Gaelga atá lonathe in hallscoil na Gaillimhe. Téann an HA deagháil le réon rána rialtas go háirithe leis an Ryan Dachas agus Scileanna, le páirtethe lasfara cuaí I réimse an Idachas, an Ardidachas agus an Taide. Bíonn teagháil níos leithine ar cuid den na ránóga an HA leis an bobbal I gcuiteanna agus fáin siad léana telefón agus córagas ó géanaí éonar I measc an phobal. Seasan an agriacht le na Gaeltanas freagra a thuairt ar theachtarachtaí aitar trí Gaelga, déanann fuireann in bhanach ascíocht ar sin agus ach baineann an HA úsáid as cuideachta garamúil astrucán nuair is gá. Tá an HA buig as an deis a thugan an tariscin seo ón gcuiste le féin bheastóireacht a dhéanamh mada le seirbhísí Gaelga chur ar fáil. Tá fuain ar riachtanas reachtúla faoi acht na deangacha ifigúla 2003 a cholína ach tá isaging nach bhfuil méid ag buint amach
our rain umlan dúlgas fuinach seo. Níl dóhan parsonra going fui láthir a bhfuil inúlacht a cob an ngéige. Tá an hit sé cartús le prósis le drécht géim nua a bhunú sa céilratha de gábhíle agus an éideag. Ag an bhainte seo, ba bhailim deis a thuairt an Rhine Dachas, rud a cinnt á áil tréis má cuid cainte. Gur mí mágad a garróid. Gur mágad a cháir le. Gan buchas letas an deis a bheith láthir ag an grinú an sáinmh, is mi sé Eileen is gan láin agus is cigur sintrach mis a Rhine Dachas agus scilna. Mar raibhil is do chrinú le nuh chur mar rain nóta ólas ar fáil chun cabhrú le buile chuiste. Agus tugan an nósa san for léir agus réim forbertí a bhaine le caidáin na Gaeilge go háirithe mar a bhaine le Dachas tusig múntóirí. Den an rain cáilíocht an teagas gas na fálam a chothú agus a hacu go háirithe gas na Gaelne. Trí chlár artchaíocht a láthir ina Dachas tusig múntóirí forbert gairimiúil takeíocht ceannareachta agus lúnt indochtú do bhúntóirí agus de ceannarí scoile in árscoilna. Nuair a bhína le héad a láthir bíonn takeíocht an rain ón ggóla bhúntóireachta agus ón údarás Arda Dachas a bhfuil ról rachtúlacha a réin lena áítar cóla a chur fáil don aire. Tuigh buil gur bíonn chóla bhúntóireachta an cholacht chaidáinna garimúla don bhúntóireacht a gin an caidáinna garimúla na garime a chur chun cín agus a réalád. Agus mar tá cloistegann tá freigartar an údarás Arda Dachas don réalchas agus réalacháin na Institútí Arda Dachas agus an chóris Arda Dachas. Mar zól de bhuiile chuiste, tá stratéis hiléir don Gaeilge ag an réaltas an stratéis fiche blian don Gaeilin. Tá chlár óil bhíanach le amach sa stratéis sin ina bhfuil sé mar aim thar sréimh se ama, úsáid na Gaeilne agus ólas ar an Gaeilge mar hanga pobl a bhíadú. Mar a léirítar I blean gníomhíochta na rinne den I Dachas, tá mín tomata don obairtar bun I ggófart leis an rain cultúr Oireachta agus Gaeltachta chun réimse gníomh an I Dachas den stratéis fiche blian a chur chun cín. Leagtar béim bhreise chomá sa phlean gníomhíochta don I Dachas ar gnóchtálachta sa literocht a lebú go háirithe literocht don Gaeilge agus trí Gaeilge. Ní raibh mé siar a ríist ar nós tá gur fáil do bhuiile chuiste hena féin an buinte seo. Ach tamsas ein cheiste bhecha géine ragart agus sa chás godálín se nach be me ábata freigar a hútear na ceisna sin be mi sás de fashion scríbn a chur fáil Moscá. Gur mágad. Ar bhín magad Eileen ag bog a raig go dtí an Dr. Brenda McMahon an old Scolingalia. A chair agus a chuiste is Mr. Brenda McMahon agus táin se chean scolan a chus al scolan héir an Gaillimh. Mar atá laci amach sa ráitas tá cháchlár in eilún tosí múntóirí darna levéil ag scolan in Gaillimh. Is chlár lánaimsre áisteachta thar chábhlíon iad ceanháin trí bhéir agus an máistre garamúil san éideachas an tar fáil go thomlan trí Gaeilge mar réon le socrachan scoile le déanamh ag na múntóirí faoi eilúnt líonran ngailchláistíar fod na tíre. An máiste garmiúil tróirithe ag polasa agus taide agus leagtar béim lárnach ar an sanolas agus scilnaí atá riachtanach chun teagaisc in Arnáil an Gael Éadachais. Curtar chuile iiritasóir faoi agalamh agus éilítar levéil bí héin ar a líad sa teanga leabhartha ar chóchrat tagartha na Eorpa an hangacha. Agus ag ascart as éilemh agus riachtanis príomhdaí na ngailchláistí tá scéim sporánachta atá muoinethe cag fáil le miléin a bhfuil óliacht mata agus nu hangachaí mar ábhar céim acab le níd a bheile isteach ar an glár. Agus tá gairí go mála sé scéim sporánachta sin. Déantar chuilíireacht chlár macléin lárnathe a chur fáil agus léiríonn taide deacreachtaí agus aspa muíine atá ag roinnt múntóirí faoi eilúnt. Maidir lena gcuid inniuúlacht a héin sa Gaeilge scríofa a go háirid. Mar sin fáin gach múntóir faoi eilúnt tríocha uair dín takeíocht im líana héin le forbert aanamh ar chrin scríb na Gaeilge agus a ríist tríocha uair im líana dó agus tá luach cuaig ECTS ar an obair seo im líana héin agus tá defán géad go bheasúnú ar obair scríofa an chláir I leog im líana héin agus im líana dó díirithe ar chrinneas scríofa freisin. Léiríonn taide atá idir lábha faoi láthair go dagan forbert ar inniúlach scríofa múntóirí faoi eilúnt dá bhár. Ceann go na moltaí atá ang ag fuireann an bháiste gharmiúil san éideachas ná go mbeadh ar líad inniúlacht ag levéil bíadó san iomlán ar hastas orpach na Gaeilge sin teag
agus levéil bíadó sa scríomh ach go háirid le buinteach ag céimethe le Gaeilge chulachlár in idachas tosaí múntóirí bhain idachas sa tír seo chríochnú an chláir dóibh sin molatáine. Gur míle mágad. Gur míle mágad. Come leis go just tomadí géirí álamach na ráis tosaí an gur mágad ag bog a raigúdí an talamh párico díver. Gur mágad chairlí a hachtaí agus Hanadóí. DCU. Institute agus DCU sinné. Curmise ólas fáil maidir leis na réicnas Gaeilge den na cuasaí tosaí montóireachta agus na réicnis na cóla montóireachta mar sin micléannig dul isteach mar a dearfa agus ag teachtamach ag a deire. Agus mar luigh Brendan in sin an cócrat tagartha na hórpa am hangach nó an Common European Framework Reference for Languages stolan ghfuil tábhacht le sin mar tugann sé sin cinál teanga cumánta doing le bheithe caint faoi caidan agus Mullim sé agus tá sé molta gom hena I bhórm eile go mcart na sílabas scoile a bheith nascathe leis an cócrat orpach le dig a gachtaine cad faoi atá míid a caint faoi ó héobh caidan mar an chud an aib le scrúda na hárteiste merita ná bhfuil an caidan ag afrú agus tá nós ag comisiún na scrúdathe clí leis an cinál bell curve agus ní honin sin sa raga bhfuil an caidan tá inis is a bhí an scór bliana hin ach míid ceangata leis an cócrat tagar na hórpa am hangacha bheith is gon cad faoi ar mar a caint faoi ach go hundúil is bí a héin atá a gceist leis an árteist agus héit a cairnú seaca fangéid atá gceist inis agus daoine bhfuil churamachcha sin tuigi siad nach caidan ú fásagáir sa Gaeilge seaca fangéid scrúd na hárteiste merita mar a hasan sé fi láthair ach sin an caidan a dul isteach agus ag teachtamach an chláir leis an gála bhontóireachta sin is bíadó puncadó ag levéil na hirbhanscoil agus bíadó sa bhanscoil agus bhfuil mé ag deire an carvíle déanamh agamsan agam scrúdathe na nolscoil na targóbharcáilte nó benchmarkt leis an cócrat orpach agus an gcuí sin déad fí cinú go raibh caidan ag asrisint agus go meach sé tréarcach. Tá curthaige sin molta ag an Rhine dachas agus skillan a maidir leis na nua hangacha agus tá an policy sin in san documented on Languages Connect nu nascan teangacha agus bhein sé molla gur gá gomachór an Gaeilge chur san áireamh an sin nílte sin san áireamh go fáil. Tá na institúí a lig DCU san áireamh déanamh obair nuálaíoch chun caidan na Gaeilge ausú a meas na macléin agus féin siad ionachar mar rinne Brendan chuirsí agus tá cinnte gnéananig TJ an rud céine. Ach ní mór spruch cinnte bhfuil caidan seachtar go buint leis a bheith ar fáil agus sin an mulla tá gom. Ní mór aige hort freisin ar an aspa ó héobh forbert garamúlde le heis tíre eile nar a chálaí tar montóir ní chuirtar aon orbert garamúl ar bhontóirí in íag sin ó héobh caidan a gcuid Gaeilge a cuineáil súscadí ar caidan réasúnta maith. Ní mór aige hort ar sin. Tá stratéis fethe blind an Gaeilge mar luigh Eileen Rome agus tá multi anhas sa stratéis sin dá gurfií idir fad a bhaim ach tá is féidir mar agóil le Gaeilge ar siúil sna scoilne sna hallscoilne sticks na seomí ranga ach mar atá le amach sa stratéis níl normalú dente ar an Gaeilge sa tocaí agus tuige méid ó fáil an teangacha go bhfuil an méid a Harlín taobh mud an seomar ranga có tábhachtach orintha leis an méid a Harlín taobh stigde nó nach darlín a gas na Gaeilge agus mar sin go dtí go bhfuil níos móid tarlíonn leis mud an seomar ranga ní bheith an spreige ag daltaí agus ag ábhar montóirí go dainn tuairtfí ard caidan a bhaintteach agus is tólan go bhfuil an dearcha tá going is tóga le an tep atá íon a bheith na scoilne go bhfuil na sprucanna nó na hunkis nó na expectations tá going róáard don méid anachar atá an ó héobh na Gaeilge sin méid atá le gom sa gur míle mágad go fáric agus ag gáil raigútí croiste muirigh an smáil agus an Dr. Ó Chealaí.
gur míle mágad a caihiririgh agus has mar an Nordam ven se libh tróna agus just bhrádim blaise den chur chuige th buna going a gláisiúir gan smáil Reincliffe. Tá gláisiúir gan smá limnach tomanta dus na caiidán sármhaithe is irde ina chuid gníomhíochtaí madidir le tagastangacha fálam inúlachtaí idólaíochta, cenaireacht agus taide a chur chun cín, go fadas a bhaineann si leis an Gaeilge, leis an tumadachas agus leis na dachas Gaeltachta. Tá stadéir folasach ar an Gaeilge mar chuid lárnach agus dentar stadéir folasach ar idólaíochtaí na Gaeilge chumá, go sanúil mar a bhain si le i dachas ag mun levéil agus ag gníomhhain levéil agus há sé sin mar chuid lárnach in éon i ngach ile chlár i dachas múntóirí sa chláiste ag mun levéil agus ag gníomhhain levéil. Tá sé rítheachta go bhfuil gach múntóir mar úsáideoir inúil na Gaeilge, agus há sé rítheachta chumá go bhfuil ólas dainnecha faointanga, agus ní bháin sin tá sé anthachta go deo chumá go bhfuil isacha conas an tólas fásnéisteach sin a aistrú go tascanna idólaíochta éifeachtacha. Is ar na réimsí seo tháinig dírithe i gláisteúir gan smáil, ag éirigh na réimsí sin a chur chun cín ar bhealach atá bríoch, ar bhealach atá cóháite, ar bhealach atá nuálaíoch, agus tháinig a gcónaí ag éirigh an ís sin é íriú sa chláiste. Dentar an tagas sa Gaeilge agus an tadachas lán Gaeilge a eilíonú leis na toirí fáilme mar há leice síos sna madúil éagsúla agus na chlár éagsúla sa chláiste agus dentar planáil de difráilú dílis dírithe na sanríochtanas tanga a bhíon ag na micléin ar fud na ninúlachtaí tanga ar fad, daoine ón Gaeltacht agus daoine nachhfuil ón Gaeltacht. Tá prunspal agus cleachtais cócrat tagartha na hórpa hangacha an leacha againn, ar bhatha le tróir agus takeíocht a thuirtóing, ard caiidán a tholáthar sa chláiste agus cáilíocht agus rá a bheith againn, ar hagasc ar álam ar bheasúnú na Gaeilge agus ar hagasc ar álam agus ar bheasúnú trí Gaeilge sa Gaeltacht agus taobh an Gaeltacht. Caithfean gach múntóir faoi ilún gá réimse sa chrúchan caicíise sa Gaeltacht, an tréimse fáilme sa Gaeltacht, agus déantar measanú for múl ar an gnééis sin chumá. Tá ar gach múntóir Gaeilge a bhúna ar thochrúchan scoile, agus ní féidir le cáilíocht a bhainteach muna bhfuil ag éirí le sa gnééis sin. Dentar idólaíochtaí agus dá cleachtais mar a bhaineann si thomláin leis an tumadachas agus leis na dachas Gaeltachta sna chlár éagsúla chumá, trí bhadúil agus trí chlár sanahananta ránacha a chur fáil trí Gaeilge. Dentar chuirtar béim ar ábhar eile a bhúna trí Gaeilge chumá sa gná chlár bí éid, sé sin an álam cóháite ábhar agus tangacha. Is chlár fálam a cumisc tras ar nála ag levéil na hir chéime atá gceist leis an imid san na dachas lán Gaeilge agus Gaeltachta mar a bhí luaite in sin ag deireadh chéanamh. Agus sa chláir seo tháinig dírithe go sonrach agus go sanúil ar na sanríochtaine sem mar gar múl agus ar na hinúlachtaí tangólaíochta atá fíorríochtanach do bhúntóirí ag an mun levéil agus ag an níormhain levéil, cenairí scoile ina measc atá ag obair is scoil na Gaeltachta agus tá ag obair is scoilena nachhfuil sa Gaeltacht. So hasúla go go buinte seo bhfuil blaise feachta goibh ar an ggurcaige tar bunagaing ag gláisteúir gan smáil, ar bhatha le caiidán agus cáilíocht agus rá a bheith againn ar hagasc ar álam agus ar bheasúnú na Gaeilge agus trí Gaeilge sa chláiste. Gur míle mágad. Gur míle mágad a goftar. Agus tá ráiteas tosí fáca an Dr. O'Rourke. Gur míle mágad a chahirirlaí a heachta agus a hanadóirí bhagam buíoch sa gháil leis a goiste agus leis an ggóchaiste as an gcuir se eisiúins le ceis chaid anú na scrúdacha Gaeilge agus a cháileachtaí tíú levéil go ábhar bhúnsáirí a phlé. Leis a Tomás Roar Commission stúr a háir nó an príomhhaimimeach ar a gáil bhúnsáideachta as ar mehantan seo tá fin na cutionna ceanasínú cinear an ranóige idirchas tosa múnsáirí agus an dochtúcháin. Ní heasta bheith ghil siar daríre ar a bhfuil ráid ag na chóchlecha go dtí seo go háid an éideachas agus skilling an údarrás mar ditachas a chu bhhail sin ggóthaigh sa choléirú beidir an choiste chahirirlaigh bhil an ról na cóirle go háir is bhí mar a bhhanan sé leis a gceis atá a chabas an ggóchoiste a choléirú agus go bacht agus go gardas a cúna é. So tá an chóirla sin chóirla an cólacht reachtal chaid an garamúla na garam na múnsáideachta sa tíir seo, agus tá mu freigracht daríre is dói ón úr ar an stinar bith gur waithleob bheith na múnsáir. Tá muid na freigrach as gach céim fin na dain siad na dhéis sin le cáile má múnsáir agus le fannacht má múnsáir.
Má hampla chuirmas cólinar éidechas agus skillan í maidil le critar ontrála gus a tláirdacha éidechas tosa múnsóirí. In dhéistan Thomas freigrach faoin na tláirdacha céanna a ahréniú agus a chréidnú go garimúil gus tucamráise go sin fi cean núméid. Thomas freigrach as fuomh an gádaí go garim múnsóireachta a chóardnú. Thomas freigrach as chlár na múnsóirí nar a chálaíonn siad. As an dochtúcháin múnsóirí nu a chálathe faoin glár drithid. As caiisan legan sios go ólam garimú leanú nach múnsóirí tá cálathe faoin géad chratlach náisiúnt am ólam garimú sa tíir seo ar a Dr. Cosán. Thomas freigrach as ein gearan fi ábhar dáiríre I gona múnsóirí chlárdaithe isrú mas a rúnacht am tagasc. Agus tá freigrach amach céanna faoi as cuasaí taidse, sinnar cuasaí taidse in sa rimse policies agan mar chóirle a chumach céanna taidse chorchun cín an áram na múnsóireachta. Sin le rá múnsóirí gona múntaidse mar tá sé an blianta fada nuas a chumach céanna múnsóirí a pléile se taidse bíirtí sé múntaidse céanna na nábíoch. Díirech ó híomh na difriochta sin is ar creidinú garimúil agus creidinú acadúil. So creidinú garimúil se go neirad an chóirle céir de caiisan atá go dhí, le cén sa ghfuil múnsóirí olbhaithisach má leithríochtanis léithúil an sumarangas na scoile. Whereas I gás creidinú acadúil sin na cás na dhearns olscoilnaí nó na seanad is acab cé acab an dochtúireacht nó íorchéim nó bunchéim an cuasa céanna. Tá muid súla ceisna an chochoiste a ragart sa chahirirlik. Tá an méid san sanolaithe agus sanolas inar ggóúidir tá sé Jackar a creidúint go bhfuil géircéim an maidir leis an bhfuilge. Ok. Cheachta. Í aimí muid ceistena óna teachtadáil agus na seanódóirí agus duine I ní duine ach I dús na ceistena ragart. So, chu bhíon macat. Bhar amálta. Agus tá muid géirí just Tá muid géirí caiidán na Gaelga agus na múntóirí an tábhar is coitianta atá tag os ar góir ó híomh géircéim na Gaelga. So sin an fá bhí mar beidir go bhfuil an lucht ormsa go nearnamar an méid sin fine os ó cóir aniu, beidir go bhfuil an ummarcé gceist ach bhí mar a gíire sibh sé bhallú le céile chun muidena chur an ólas. Ons go mai muidig ober slafa céile seo sin an taimrod. So má tá an ummarcé gceist tá an lucht ormsa. So go mé leisce seo. sé chuéicim sin scéal ná go raibh mar a hiigim le heisceochtaí áidead sé sé múntarí tá teagas gasar le fólam feibrí fólamach. Bíanna bhainteoirí an Gaeilge hagasc I gná bhonscailna na tíre. Now, sé cheiste tá amsa nar go siimplé na seo. Cé bhéh go na múintéirí. Tá an córa fuirfa Gaeilge a chuineáil na rágad sin na choláistí eilúna. Tar héist na cainte leog, mar sin taithí tamsa a saoil, ná da dúcha sír tríocha bliain, nar bhí na sean choláistí eilúna le Pat agus Carysfort. A gasal le múintéir. Fedi sin an córa chunne le an Gaeilge. Sin taithí tamsa go siimplí agus le fáil ré leis an méid foglar fád a láiríomh an seo tróna a dúcha sé háart. Is teach scailin é géirí as go ná córa Gaeilge a chunne le múintéirí. Nachhfuil forbar na múintéirí in an is sin ionna. Is a dára ceiste Thomas go móvar an rí nedachis ná go siimplí. Céanúir atá gceist idir dhealú a dhéanna, idir bheith cáile le Gaeilge bhuaine is scoilmhéarla, agus bheith hinán do ratha léithúil omlán I dhéanna tú bheith na Gaeilge. Má ceangan na feibhne tá na scoileanna ná an cháalacha na seo. Ná tá ar gcéad duine lom beanéil, agus bíon áró a chur na léir chuoine ganna chur isteach na deabhanna, anion ghfuil do cáile, ha mar ní an Gaeilge acu le grotha an lé agus múna trí bhean na Gaeilge. As mar sin, ceistan rinne do chuis céanúir atá gceist, díonna cinnte ghfuil cáileacht fi le múna scoil an cháalach, agus ifre dó, a bhfuil I gceist socraíanna le go main na múintéirí ar fáil le múna trí bhean na Gaeilge. So tá gá ceistam, dar lomsa níl Gaeilge ag na múintéirí atá múnas do banscailna frí chéile, na Gaeilge bheith chudmhacu, a réig an Gaeilge bheith níl dóthan Gaeilge le córa chuine leat.
agus ní bhíoch sé sin fíor. Agus difre dó ó hebh na scoilne ná Gaeltacha cinúr a bheis ahantas tucha gon bhíric nach chuig gaige forban na múinte agus cinnte nílte ar a gomas múna trí gaige. Leis an gnáchaileach a bhíonn sa múinte ar fágan na gláistéalúna. Gá chéist an siimplí agus mar dear an nimigéri go maiid go timppla gascail ar gceisio, mar sinné taithí an phobal ar an gceisio. Mágad Gaeltacht. Cétá chun freigra an Ryan. So bhfuil ggóhéic san strateisi fé blian a bhfuil tá roiint berta idir lábh gan Ryan chun doling le chutas na deachreachtaí sin atá an agus tá siad ahananta i gan Ryan. Agus mar chuide sin tá ggóhéic san folaíad na dechas Gaeltacht mar hampla miadú chuir lína náisna just gom leis. No, can feeling best on. Europa se tada na lua me foca edachas Gaeltachta. Tá nir a spéis amsas na Gaelscalnin tá múna sa Gaeltacht a tinna niochal. Mar cuimre tá chuid is mó go pobl na Gaeltachta. A bhí tóice agus a chuir scail sa Gaeltacht tá gláán na Gaeltacht ar scail sa Gaeltacht mar bogan siad amachcha sa Gaeltacht a cuairtú postanna. So tá mé, ní mé géirí policy Gaeltacht a tá samfasiad tá mé caint ar Gaeltacalni omlán na tíre. Na cuasaí atá chu fáil faoin policy Gaeltacht sin mar Harlín tá siad oscailte do roiine is cum cén arnáil ina bhfuil sé gceist chu dul món tagaisk. Agus mar sin péfáil a bheith le déanamh os na cuasaí sin. Raigh sé chun leasa an taláthar trí bheanna Gaeilge agus na scoilna tá feimí trí bheanna Gaeilge sa chóras. No, but like... Just know me, just lick them. Chúra mé gestich tuchtara, just know me the one. And will tú Creekney. Tá tú Creekney. And will end in Ella sásta chat ar an ceisio. Hachta, just bevráile a chur núl gúil an Gaeilge bios na scoilne teh mod an Gaeltacht chumá. Tá sanríochtan is tangó líochta gceist agus glacamí go mláin le sin ach tá cuasaí mar gar múl deartha. Tá anaragracht ar canarí scoilne na léanta seo chun na riachtan sin ní bháin ahint ach chun doling lecló. Ach go bhfadas bhain sé leis na coláistí le coláisteúir gan smálaach na hinstúdí eile tá ag léile múntóirí agus le micléin atá imón forbrethe agus ag dul I drón na scoile sin. Tá tagan daoine isteach bín sanríochtanis ar letheá agus bíon í sinna ahint láthach bán agus an sin difráú díle síanamh bunathe ar na sanríochtanis ahananta sin agus na chláracha tanga sin a chur bundóibh agus an taithí sin ní bháin is dócha a bheith inúil mar úsáidúirtanga rud atá casta go leor uaireanta ach deisina thuirtómh cumá infrastruchtúr na tanga sinna isrú onas gomach na rialacha agus na cníalacha bhainean le altracht na tanga cho ach níl sé sin má golóracha nerid caiigh siad an tóla sin go léir a aistrú go tascanna idóíochttas na scoiline. So bín tréimse fáilmethe sa Gaeltachta chun deisina a thuirtómh cumarsáid láíon trí Gaeilge chun inúlacht áil ar phobal na Gaeltachta agus an Gaeltacht agus an idachas cultúrtha sin chumá agus tá sé fíochfar dúchlánach agus níl éine rá nach bhfuil mar tá na caidáin tite go homláin ón uair a bhíochan a chamí de géirgar ní hilíanamh freastal ar na sanríochtaine a bhín ahananta going láí lé sa coláiste. Ceapan go raigir tú cheist. Fiara. Anion go trí bliana le céim a bhaint amach. Tá a caidan titi, ceir bliana. Tá a caidan titi ó nám nach rá a chábblion na muinterí eileand. Agus sin cheist atá amsa gá cheist an ri nedachas go banósa. Iver a hen cébé go na muinterí tá go neilúnt is tís na coláistí eilúna a bhéiteach córa furifa a chuine leat in Gaeilge. Agus freigrú mé cheist fríomhheagan. As cur mé gá leat nar hen sa príomhcígur is teachta scailíní gur tú bhéirla a chatha sisim a grotha dhéanana mar nach mar dúhan Gaeilge le ní bhuaine. Na tá sé spéisiúil is seansceiste seo mar tháinig scríomh bilóig nó lárán is fáilte bheith gur seolcar na daoine mór le rá ag an am faoi seos na tríochadaí nach féidir teanga bhuaine mar bhfuil sé rólasat. Ní féidir Frankis bhuaile mar bhfuil Frankis rólasat. Agus a darí ceist ná an bhfuil gceist
Má chudum sisteach, má chudum duine gan chailge a tá cáil mar bhaintear as ceann gona chláistí eilúna. Is teach fóst. Is scoil an chailech. Jeffra, leis a scoil an chailech bhfuil an duine sin cáile le bheith na muintear sa scoil an chailge. Cén uair atá gceist dear a chur leis an seafóid sin. Sinna ceist. Dá ceist. Seaf a fáric, yeah. Gur mí magad beidir chudan ceist ragad cuasa ceir bliana táin in Island don Bíadachas agus gábhlíonn sin mar bháisteach sa garmú le déad fi raghfuil fórmhór náma breise sin catras na scolanéis agus sa seomra léachta mar dear fá. Bíon idir ealú ar siúil, dí siú bíon idir ealú ar siúil in Glasburg an smáil in Ulscoil Héir an Gaillimh sa bhéidir bhfuil cuasaí ar len tá san cuasaí an chun daile ar na Gaelscoileachta sa cásaginge bíon special tóracht beagnach martar gafan dóigh fan géad an cuasas fed le daoine rudí arán ar nos idirgus speisialta, idirgus leoige, corpidigus ach tan gaige mar ábhar ar lenú speisialagus ar lenú rud an rán a chur féidiríanamh agus dentar idealú ar an gaoi sin. Hacóin go thomlan leat maidir leis a gálaíocht ar fud na orpa deirtar gur gá levéil si a hain chun fille ar an ggócrat orpart levéil si a hain chun ábhar a hagus tríd an spruch hanga. So dus na montóirí atá ag múna trí bhéirle ábhar ar fud na orpa sa Spáin agus Gearmán san acáteile si a hain a lítar agus ní gáinnig go mínte sin acu tá na feibanna céine ar fud na orpa mar le ábhar a bhúna tríd hanga eile agus is minic an cinál brú atá teacht ó rialtais an béirle chucan cín bin montóirí bucht a gan an cálaíocht chuí nó an cumas chuí a behacha ach sin rud a gleachta leis si a hain agus rac sé go mór chun sochar sílam arnán na Gaelscoileachta dá mercan tidir ealú sin dente ach tá tú pléile card common tá tú pléile go leir rudí eile chuné sin a bhaintteach a cacóing leis sin. Carmín Macat, cheachta muine. No, liga mid ríis, nó cheachta muine con. Yeah. Tá bainart amagan, tar a reis. Okay, gur magad cair le agus fáiltar óbhta toscaireacht olbhór agus anna chud hólas ann. Beidir cúpla ceist ar dúis a ggur an cóirle múntóireacht maistáile. Mar tuigim go bhfuil clár a goibh nó bíonn si bhíh ag clárú múntóirí a ggur na cálaíochtaí agus ag gleanúnt mar sin. An dhéanann sibh idir galú idir múntóirí a bheith ag múna in sna scoil na Gaeltacht agus Gaelscoileanna nó agus an na múntóirí eile ar fad an bhfuil éon slí idir galú nó dhéanann sibh clárú ar cétá ag múna trí Gaeling agus má dhéanann conas dhéanann sibh é sin a bheas and self-regulation, the high segna hound no on will a lurigin shiv no current shiv aglavar no will kaidan egan a screwdu a give kun dinner claru mar muntor a gor gael skull no skull gaeltacht. Ta couple questions on on MGO Sagalev Mashdala Marvi Virai Maolis san áfragur cheoltó chuing san Armaden agus tá hartar trúchaseacht duine go bhfuil tréis an dónta sin áil gur an mathematicolaíocht agus na nuhangacha. An é sin an líon lán daoine mar sin a goibh ins na hábhar sin. An é sin an líon lán múntóirí nó a bheith tachan cín a gur mathematic ólaíocht agus na nuhangacha. Nó an bhfuil daoine eile sa grúpan son nach bhfuil tréis an dónta sin áil, agus cad é an prófáil dus na múntóirí há tacht amach, cad é na hábhar a hácha. Tá hartar trucha duine ácháile gach blian. Cad é an meascán dus na hábhar agsúla há tacht amach an son mar se dháile. Fecim go bhfuil titim ar an líon daoine, agus go bhfuil titim chomá ar an líon daoine os na Gaeltachtaí. Can héamh, cad ba chúis leis sin mátá ólas faoi. De lu chomá go raibh agus níidir céadúirte go raibh cuasa nó an áit éigean ó man for
Chachata niad a Kelloige cén líon daoine nó an líon múntóirí bheith ag tachta sin agus an arísin meascán na hábhar más féidir. Agus cumáile sin de bhí marall ar an CPD a gur múntóirí go bheith ag múna trí Gaeling chuna cinn tú go bheith siad abalta an caidán Gaeling ag cimádis go bheith siad compórdach. De lóg na fil eile héad ar fáil. An bhfuil éon ólas ar cadaíonn an múntóirí chun iad féin chun carúla féin agus an bhfuil éon plán faoi le chun an CPD sin a chur ar fáil mar tuigim go bhfuil se mar cuid dus na sprucan a bheith an cóir le múntóir go bheith CPD ar fáil a gur múntóiríns na hábhar agsúla chunas go bheith an bearna sin ann mar sin. So kind of scata ceistena más féidir. Yeah. Fragam ein cheist mas le an idealú sin is múna go náscoil is go an bhar labramis agus go na Gaeltacht ar an láimh agus beidir más cadú chum a chairlik tu mar ráisiir ag an gé cheist bhí léin sin mas le titim na gaiidán más agus ceit a ceistan sin. So leis an gé cheist agad an teachta ó muoineán ní dhéanam muid an idealú sin ar an glár agus ní mar an cólachtreachtan mar dúrú hena as a freigach as rialáil na garime seachas as chur bhaim na gúsaí céan a níl bud freigach as scrúdacha a chur ar na múnta sin freigracht na nóscoil agus caiidirún na scrúdacha céanna. So there are nacht an chóirla bhaintóireach tá chláráin go garim, and then tá trína Cerricin go bhelaí hiig an glár sin, just nar an bunscoiliocht, iarbunscoiliocht breisiide agus eile. Agus ní éanam bud idealú breise na dhé sin tíbhise agus na baltaí sin má méid go leat mé. So sin cinál an réimseo bhfuil caiinstaíre tuitin sé faoi cinál réim fostíocht a réim freigracht an na bhostóir agus na banistíocht na Scotland sin nar mion cheangal a dhéanamh amach is ar cáiliocht agus na módal around the ábhar éite agus in mún na gúsaí ar láimh amháin agus sin riochtain se scoidir an láimh eile. Sin nar ansiad an ceadú na Sweine mar an cóileocht reachtalas an tar freigrachas na caiid an Ghardamúil sin é tá cadach bheith fosta Scotland pobl pipe sa tíir seo. Agus ní sin faoi bhána seocht na Scotland tá sé iad a gháil amach in sa rangan idir mar is cuí darla le banistíocht na Scotland. Mar sin má tá cadúnas fachta ag múntóir tírólas is féidir le de réir do chlár bheith mar múntóir tírólas sa Gaelscoil agus sa scoil na fil múna trí Gaeling. Well, is ideal began in casta ceann seo ach go hifigiúil nuair tá sé chlár líne beag se le tírólas, le mata, le beir le gaige Cebéród, tá sé chláirithe líne de réir na gonílacha sin. Iní sin feris na Scotlandí iad a chuir múna go hifigiúil ha Cebé ábhar míon lob. Agus da noch moet kind zo hieven aan de garme chorchan kiem, maar jangs na freigracht eile tá áirinne go bhfuil gábéid le cinál leis an bhlam garme le núnach sa réimse in le cinsú go méidir sin ná ní bháin an tábhar a bhhaine ach an tábhar a bhhaine túchailge tá dúchain breiseach mar higamúid de na bolí luúh níos tuisce táda géar aige hiúir a gaiisian. So cinál tá idealú le hechtráid cén buncheist, tá idealú anstal sa reachtaíocht is na freigracht aganne mar an rialthór an garme láimh a bháin. Na hoscoilnig sé dhéon sin na scúdacha ar an láimh eile ach sin na Scotland agus cén chaon siad an múnsaí bháinistú. Ach na fuil róla goibh se chumá le fitness to practice. Iúnach an tagas tá. Yeah, agus mar sin surely bheith fiachant an bhfuil an múntóir tíróla sin arúnach chuig an Tá an anché se ragach tu sé píisiir mé ragart. Iúnach an tagas tá sé bhaid go sileg an ardchóirt gohfuil sin na namsfeid díú ar ghearan fao ábhar idirús chamógaí dáíirte. Agus dúirt an ardchóirt. Gaeling dáir? Dúirt an ardchóirt go fin rialthirtá sé é sin a hanmhí nniu ach cat hisisna chumá cinna ar an nachta go síon an cuairm sin is aganne a nuas ar na próis ach Scotland níd hain ó híh próis smacht ar láimh bháin agus próis ghearan láimh eile a charchan cí chumá ar choirí bhaim. Sin rá ní cheart agus tá reachta an sulfaí seo go me chula ghearan ar a géad chéim a goil tíirecha an ggóirle ach dar réir a goil fao chéim an hebh látíí dosach beide. Agus dar réir má táid le chacht go chéad cheis ó hí hit na gaiid an, agus tá sé ábharthan seo. Camas adháil go bhfuil an jaus héis hecht ar tholáthar na gúsaí idechas tosamún ar le séna 16 nuas, dúir na gaiid le síos an ggóirgus de réir na folaí an riidechas chumá céanna.
Agus tá an taidse a léiríonn na deachreachtaí atá arrós ag an go léir an seo go hásalir ar fad, a gúil sé glúna níos mó go fiú. Dir ar na seanchúrsaí. So, níl sé sulir dúna sa góir go bhfuil an titim úfáist sin hééis hecht ar chaid an na gúrsaí per se, ach beidir bhfuil mit níos ólaí ar na bhaibní tá an agus cúis na bhaibní sin. Agus mar dúreg féiltas agan an norda, má támid a ggéir go meach scoilnaí go éanúíses fiche, nó le héidirchas ná réige mar hampla, cai go meach pobl go éanúíses agan chomach chéine, agus pobl ná réige, tí mór hímpel orm. So stoi going to began in these cast mar cheap a den agine, ma hen chomach chéan a hosmach mar woens ar gaige in year one scod. Mar léirdin an taid chuid Harris pampa, fáilchips na hochtos agus a lár na náids níos ní seo. Dar riidir na bes móví an dar leisen mas bú mochéineach, fi din mé cheart a mí cheart an seo, na winning na múnsóri. Ma chuirtar amach de múine a lár pobl véle, cin inta sé ma hit an ísle se ar úsáid na tanga, gebéir fi chomas. Mar tána chuid uiris le cumas a bheas. So gamas bheith cinnal cuairmach an seo mar léiríonn an status fé blin ar rud a bechuin. Léiríonn sé gur ceis ilchasta ilghiné chu seo. Thos meach mar léchtdóir i glasúidechas frebal i tús na náidsna. Agus dar méid an amcinna gur a fáinne fí sa góras. Mar chach muidenas na cnáise idechas anchas am tuairteach faoi chaid na náltaí tíochta se aganine. Chach na bólscaneach chuid am tuairteach faoi chaid na múntaí tíochtamachchas an goláiste, as chach na múntaí iarhain scoile anchas am tuairteach faoi chaid na náltaí tíochta se chopsiúd. Agus I leann go fés mór hééis heachtan sin an éad ó híomh bhaine fiide. So stoi go gamas cin beidir brena go ré agus go cuairda mochar na ceisi seir fad agus na cúisnaí chéir a déir a chéile. Achas dói mas féile se rá agus déireach duine go géirtan é se ar nó. Fuin gratlach cais a lecha síos an ggóirde, tá deis níos fear agin is dói mar chóras níos, ag chóháidse, chóáirda hiúirt na ceisna seo, mar léirinn san toscaireacht an seo. So bés nach chúil mit náid sé Thomas a géire a bheith níos tíirech, ach tá cheappa gúil mit céimín níos fuidir síos an bórtaín me ag an am céile. Ich habe von mir noch wie Kuppel Kestelle noch. Marialler an Mascon and Drone Hanson says Clark agus an titim na figuri. Is féidir amsa na ceisi sin Gaeltacht agus mar bhfuil mis le ríist chur ceistarm faoi ach an chéad ceiste bhíatsa ná faoi lín macléna fuair na sparánacht ón scéim ó cru tús leis gábhís chuideag tá tríocha seachta fuair sparánacht níl sinna méid. Tríocha seachta tháinagusteach a bhí deidil sparánaachta le mata óliacht nó hangaché. Agus níl brise síos na nimhreachaí sin os má chóramach ach détarrá gur an grúp is mó taobhiste an tríocha seach sin ná bhí nua hangachaí acab Frankis gon chuid is mó Spáis agus Gearmáis chumá chéine ach sin brise síos taobhiste go nua hangachaí. De bhí óliacht an chumá chéine níl óliacht lín na macléin le hóliacht ar an méid céine le nua hangachaí in éonchaí. Agus a ríist taobhiste an ábhar sin détáibh brise síos ríist tá leis na micléin na hangasteach le hóliacht tá níos mó acab le behólas go behóliacht sa chéim a gomráid le chemic nó physic. So tríocha seacht. San amlán. Agus an mech daine le óliacht mathematica agus na nua hangacha ná bhecha diddle an sprántach sinál. Níl. Mar sin in amlán tríocha seacht an bhíon. San amlán sa tréise ama sin. Ó cur tús leis gábhas gúideag. An darna ceiste bhíat ná faoi an laidú. An laidú. Tá laidú le feiscint ar bhíon muinte na Gaeltachta há glacapát agus tá laidú ar an déanra sa cuasa an amlán. Is dói well just ag brandú is féidir eáin sin bhfuil titim suntasach ar lín na lín ó chábhí sa ceirde atá tisteach ar a gcúsa ón Gaeltacht go tradiisiúnta bhí brise síos chuige fan géad. Lás le chuige fan géad a tháinig an Gaeltacht. A ríist cafaréis sin a chur a ggóhéigs an titim atá ag tarlú ag leibhéil náisiúntas na cuasaí le lín na níritasóirí a chuirteach chu na cuasaí go náisiúnta ó churú blin samreis leis an gcúrsa
rud ein tíim leisin an bhlín breise tá chur leis. Ach a ríist tá sé dachar de bheir a legan go soléir ar a gceann sin uaireantaí gábhlíonn ó hin mar hampla bhí níos mó spéise ag lucht ag na micléin a bhís i man chéim nó sa bhlín déarnach gan céim aber san gáileh hí níos mó spéise ach sa bhain múntúireacht gonpráid le man múntúireacht just tarlíonn sin uaireantaí agus ag na léhantaí oscailte bhí sin le tuairt bhí dearach chumá chéint na ceisní tháinig ón na dtíine tháinig isteach na léhantaí sin. Ach tá rud a cinn eile an chumá chéin agus tá sé lúteam sa ráitas. Tá micléin le céimena san Gaeilge, tá micléin ón Gaeltacht nach bhfuil muoínach as a gcumas scríofa san Gaeilge. Agus inniuúil ná muoínach as an gcumas atá acu. Agus is féidir lob a bheith mar a dúirt méid sa ráitas stratéiseach, ní le fáil locht ar chuine a bheith anseo. Ach is féidir an cuasaí aanamh má tá níos mó muoíne as de chuid as de chuma scríóireachta i Méarla is féidir an cuasa PME Professional Master in Education around Méarla. Tuis go bhfuil an méid sin bhfuil tá socrachán scoile le déine trí Gaeilge ach tá an méid sin scríóireachta le déanamh ar chuasa máisteachta chumá chéine tá mian tráchtas le scríomh nó tionscadal taite le scríomh an Gaeilge. So is féidir le daine nach bhfuil muoínach an cuasa i Méarla aránú agus currente sin leis an titim i mhuirimse. Tá mé cheap gur raibh bhí an tríú ceisteach chumá chéanana faoi na hábhar is mó a bhíoch ann ag tíocht na cínas commónta a bhí sna céimna measc an grúpa sin inis hartar trucanú hartar sin a tachtach an meach beidir ládí a bhgur mathematic, ládí a bhgur ólaíoch nó cadén sais meascán a bheitchan son. Ach tá sé sin sais freigartha go san omlandó tá mé ceap a gur ceistad faoi na hábhars cotínta bhfuil ceartam tá Gaeilge an chuid smó acu mar ceanháins na hábhar chéime. Tíreolalas nó stair tá na hábhar sin go flúiseach chéine. Agus bhí de lúg marall ar cuasa manór. Bhí cuasa going gcónaí ag an cuasa an imid san agus lá Gaeilge ó 2013 go láisiúir an smáil a bhí ag plé go sonrach leis na sanríocht is aitheanta atá ag múntóirí ag an mún agus ag an íormhain le bhéal sa Gaeltacht agus taobh mud an Gaeltacht is scoil na lá Gaeilge. Ach ó 2000 ó bhean for se chatte, 2008 ganis, for Coláisiúir an smáil taircint an sin ón roiinde dachas agus skillene, chlár nua a Orbert, ach gombeach anna bhéim godóanis an uair seo ar chósaí tanga, ar chósaí cenreachta agus ar chósaí banistíochta, rud nach raibh an gothomláin sonrach sa seanna chósa. So ó bhean for 2008 tá trúras bheithe tosnar an gláir sin, há sporántaachtaí omlána feite ag na micléin sin, agus hamí de pléile tanga agus ábhar. Na chlár fáilme cumisc, tras ar nála atá ann, ha múntóirí ann ag mún agus ag íormhain le bhéal, múntóirí an Gaeltacht agus múntóirí an Gaeltacht, agus im líana cé go raibh feachtas margaíochta agus feachtas bolscroachta faoi lán tólagaing, níor éirigling ach cethrar a bheala ó scoil na Gaeltachta. Cé go raibh tros tucha de gach scoil Gaeltachta agus go raibh córagra déanta le gach pobl Gaeltachta an sin, agus séisiir dé an sin ó scoil na lá Gaeilge taobh mud an Gaeltacht. Maidir na cuasaí tanga agus fáilmín tú ábhar trí hanga, fáilmín tú tanga trí ábhar. So sin an concap atá mar chríláir
an chósa a going hénig. Tá profilú déanta going na micléan fad, tá na sanríochtan is tangóliachta ahananta going, tá bhí crinethe going leis na micléan go héanrach, tá profilú agus plan inúlachta tanga inis bunig na micléan sin, agus cumaidan siad ífonan an sin, agus caiig siad si a héan a bhainteach, an cócrat tagrathe na hórpa am hangacha, bhí orthú bí a héan a bheith Gaeltachtasteach. Na há sé sin réasúnta, níl sé anna ard, do rinne atá ag múna i síomh ná Gaeilge, mar bhí rá an sin ag an talamh-dír, caiig si a héan a bheith got bhain náisiúnta chun ábhar a bhúna sa spruchhanga sin. An seo níl míadach ag súl, ag tachtasteach agus na múntóirí seo ag múna sna cóhéachsanna seo le blianta, níl míadach ag súl go méid bí a héanacha ag tachtasteach ach an sin tréifs rábhlíonna chahabh ar an lár linge ha míad ag súl go méid si a héanacha ag fágant. Na há sé sin dúchlánach mar fros, dála mór ar bé, ach ham dócsach mar tá an grúpatá going cóspraigthe códígrasach tá infrastruchtúr crotha agus cotha going inis chun skillanna tanga ar fud na ninúlachtaí ar fad a hebrú. Ach nuair a hagann sé go múntóirí ar le, cé go bhfuil na skillanna leabhra ar ard caidáin, mar bhí arán sin ag Browndáin is ar cuasaí scríneoireachta a hamí dírithe an chuid is mó. Mar sa chláiste bín tascanna le déanamh mar a bheith ar olsagaibh, agus bín anna chuid scríneoireachta ar siúl, agus is an sin atá an takeíocht is luachfara ag tastáil ag a buinte seo. Well, dear concur leis a gceisisin faoin idir ealú agus an rud beidir bhí Tomásara bhí Jackretáinse tá an le glún na mar sin ach ceantas na hafra ag an griclam ag an sílabas ag an níorfon le bhéile inis na bhfuil gá honra cána ag leibhéil an tas sa seoisirí mar sin tá an sílabas atá is scoilna lá Gaeilge agus scoilna sa Gaeltacht níos arúnaí donna daltaí sin mar go bhfuil sé ar caighdeán níos irde níos tá rud anna hábhachtach le tarlúnt bhaid siúgaí ceann cúpla bliain sé sin é sin a cúnáil a raigedaí an le bhéil na háirteisteamérachta agus ceist folitiúil le bhééis an sin mar ní enig éon dalta scoil an Gaeilge na scoil Gaeltacht scrúdú atá níos deacra mar a bhfuil luach sé ar andóibh. So tá cach le trid stólam, mas bheile mé a chumar sin, tá cach le trid, chun an tahantas áil beidir pointí breise nó ábhar eile, gá ábhar a bheithan an Gaeilge, nó pointí a caithig luach sé ar éigean a bheithan. Ach dá meach sé sin an, bheith sé bhd níos feúnaí don na daoine a bheits a go raigedaí an bhuntóireacht agus atá géirí a bheith muíach as a gcuid scrín orta mar bheith níos mó bé mar an litríocht agus ar an scríomh ná mar atá i gcús na háirteisteamérachta i lárneoire agus i mthorm sé an chudanna an cúis nachhfuil caighdeán muín ag daltaí Gaeltacht as a gcuid cumann scrín orta nach gádómh ard caighdeán a bhaint amach le bhaint amach san áirteist is féidir le bhaint amach an mór an dhéanamh agus mar Derek Brendan tá siad cliste, tá siad stratéiseach chuir siad a chuidama isteach ar na hábhar óigh siad na pointí is mó agus acu sa Gaeilge gan mór an dhéanamh. Mar sin bé takeíocht an chóiris ag tastáil chuige sin. In den Erlandjun? Seach go leiscail. Heachtas nod. Magad Ryan Cashel gom fi Pábercas chum bo fi mé. Ag ré tempel an jov near hog mé lomes Cashel scritta sé gom an sin agus tá mar darnáid daile leis an ceist agus an túramatá mohin sin masc alán Gaelgóirí agus siúda tá treis track trade cósa I dachas hána blianta bhfuil titim ar an caighdeán ar ábhar múntóirí agus tá sé treis ar ráling hana féin an slí atá mar a daile leis sin hana féin. An bhfuil práin I gceist maidir leis an líon de múntóirí atá le múine as Gaeilge, seachas múntóirí le Gaeilge amach an seo mar tá factas ann le blianta chur leis an líon Gaelscoilna, agus an Gaelscoilíocht ina thomláin. Agus má dhéanann muidna mar polatóirí, mar tuismothirí, agus man canná bhuail an pobl, chur leis an éilimh sin, nó leis an factas sin, agus má hagan breis Gaelscoilna ar an bhód,
agus Monowell galore ábhar múntóirí nó galore múntóirí ann leis na cáilachtaí cuin, then is the master then on the Neva agus an seasamh atá ann hána blianta gúil scoilíocht don sco ar fáil inghail scoilna agus gur gúil seasamh ann meas go lán an phobal go gcuidíonn sé le an scoilíocht agus leis an iadachas atá dul ar páistí. Le main sin ráite just mar dúir níl an pábérchas cad é an level de folúntas ins na cuasaí atá ar fáil. Mar taiscúing nachhfuil an éiread sin ag dul chun tosaigh don múntóireacht agus arís idir don múntóireacht trí Gaeilge. Agus an ceist is fearr massam agus an ceist ar chága bheith muidne ag chur na cad go dtír go féidir linge dhéanamh. Cad iad na ahrathe is gá, cad iad na cabhar ar cafí a thuairt díobhse, bud go mad na Gaelscoilna agus fiú na daltaí chun iad a bhela I dró múntóireacht. Ní ddíreach an dúch séthar ó thaobh daile leis an ábhar atá ag éirí níos deacra. Beidir go gcuir sé sin cost nó srian ar roiintach agus ní bhhaling meach sé sin mar tora den ahrú treis teacht. Nó dan is sé sin cúis go dtí seo. Madala lín an áitine is tócha na cuasaí sanála mar táráide tá an Oireachtas tréis chunra bhrunna ar an Stúdíochas Marino agus beag trocha le cúnamh dé beag trocha macléin bí adachas so don bhunbhuntóireacht ar fáilin sin agus beag si sin olbh don airnáil trí Gaeilge beag sé sa Gaeltacht nuas scoilna an Gaeilge. Man fór gabhas in éideag. So I got a right ceithre bliana. Sure. Sinné tá cuasan sin an máisteach san idirchas an sin ag goláisteúir gan smála ag freistal ar daoine tas a chóras hena féin agus sin mar dúirt Brendan tá ag an níormhain le bhéil so go bis dom sin iad na san cuasaí ar lethe tá ann. Ach go héomhlíonn na náitine tá sé tábhacht sto rá ní léon gaantanas daoine a chuirteach ar cuasaí múntóireacht bunscoile. Tá an líon céine a chuirteach ar na cuasaí sin ar fud na tíre tá an éileh go deo níl na pointí tar éis titim tá ceiricéad seasca rud éigean ceiricéad seasca pointe agus le bheith de bhunbhuntóir agus níl aon titim ar sin agus tá sé stonga sé anna hábhachtach me sé sin anna tholéir mar lear mé ggóchaidí eile we don't want to talk ourselves into a crisis mar derfa mar níl feib an tain aibatán fi larna níl cuiticos sa tír tá siad haar lear sinná tu bhfuil an aib but deirtar lom tríd na card common go bhfuil an déanraigh titim inis tá cinál an fásabí ar an déanra tá sé sin bócha raigadí an iarmhainid so sna bunscoilna beag lín na naltaí sna bunscoilna ag titim inis go han tapig ar fad eb si go cúpla bliain beag titim sunta sa go leor agus tá me cinnte go meid na card common ag bhfuil ar an doris chun an cuimhna stáilta múntóra a laidú agus na múntóirí a chuineáil ach mar an dhéantar sin beag níos lú múntóirí ag tastáil. So ní léon aibh ó héimhlín na náitine sa bhunscoil. Ag an níormhain le bhéil mar dúirt Brendan is donna cuasaí íorcéime ardí an cuasa ó bliana mangan I gábhlín, so tá dúbal an costas an sin, agus tá níos lú daoine chuirteach ar na cuasaí inis. Ceandas na radiotá siúla gine agus thascom tá sé siúla muscail na eile ná haibh cuasaí teanga de man fór sé hagan le cúnamh déima tá a choleice ar cléann seo sásta leis an tíirtas tá dénta be cuasa going I Gaeilge agus teanga eile Spáis, Francais nó Germánis cuasa ceithre bliana le ag múntóirí iarmhain scoile.
agus chudan cospóir tá féidir sin ná in imimecht ceithre bliana le cabhar ó Aindrias mar didegus atá inar láthair freisin ó héh deontas is féidir le duine dul tríd sin i ceithre bliana beidir ag costas 3,000 a bhliain nó mátá sin an deontas a hall beidir nach méid ein costas ag brathir income na dismathirí ach sin ceithre bliana agus beictú cála go thomláin i do bhuntóir le heis beidir trína ceithre bliana bun céim agus sin gábhlín agus tá sé bhhad níos costasaí. A nús ar sin is tócha is montóirí is daltaí tá fágáil denmh na háteisteach a thara agus. Tuaim ar stré, just níor hiag mé sin, so ba cuasa nua i gceist ar feadh ceithre bliana seach is gá cuasa. Cuasa nua se. Cuasa nua agus baid an múntóir eilte mar bhúntóir. Sin é. So trí bhéirlinn ó trí ghuailge? Well, beg an gailge monta trí gailge, beg siad a cabh semester bháin tíir in bhfuil Frankish, Germanis na Spáis, so beg siad ag fálam trí bhéirlinn. So cuasa nua module le cuile teanga? Well, gailge agus teanga bháin eile, beg gá hanga có. Caig siad gailge ránú agus an sin tá rá có Frankish na Germanis na Spáis a rána mar gara hanga. Ach trí bhéirle? Well, be carca meach from Rankish monta trí Rankish agus an Germanis trí Germanis agus an Spáis. Just é sin a bhíú. Agus beg an gailge trí gailge, beg chud an cuasa trí bhéirle, beg chud an applied linguistics an teanga léocht aimime chun is teanga go bhúna, beg chud sin trí bhéirle ach beg chud trí gailge comach. Agus beg siad a cabh tréimhse thar lear ina meictíh stadéir tríd Frankish, Germanis na Spáis. Ní ha semester so sin leabhlín. So, duna caiici sa Gaeltacht? Ní ha beg siad a cabh gábhí sa Gaeltacht mar sin atá leice sí ag an ggóla bhuntóirte. Go ginrátas caiici sí am sa Gaeltacht? Ní ha ag an man levéil is gá raibh se caiici se. Agus an sin ag an íormhan levéil caiig gábhí a bheith caite ina cónaí i gceantar Gaeltacht. Semester tá gestin seo. So, bhfuil tú bhaid is éis go gail gólam nach bhfuil gá sréibh se caiici se gist? An rud atá leice síos don bon bhuntóirt na gá raibh se caiici se. Se ach an ceiste tamsa. Ná, má tá semester testa le Frankish agus Germanis. Bhfuil se chohéisci sin gail gólam go féad le bon bhaintir í dhéanana á raibh se caiici se. Féidir go bhéite chun rion edcha sí sin rag. Fan na gailge hín gentle ónmonscoíocht suas ar fad goí le bheith na háteiste méireacht agus an sin lean se regla staidir agus leis an bhálam an sin. Agus cinnte go bhíocht ar sin ar a bhíon creidú nua thuúrt a chusaí dachas tusig múntóirí agus léidir sin chuma. The Louis Twin sin do sotún focail práin, ma há práin buinte le seo. Tá géirché mar th ólas an goléir, tá na sunraí taide móthán a léiríonn go bhfuil géirgád an le le seo. Agus ní fiú bheith caint faoi mana bhfuil míad gníomhach. Agus chuirtú ceistear an comá madidir le tróir thuirtaí madidir le bheith gníomhach. So an rudatá agus a ríis a há sé beáí nárach agus sin an seo ar imil na hórappa agus tá úrlis don flaáil agus don bheasútanga ar fud na hórappa in úsáid ag institúdí agsúla do bhúntóirí atá ag múna tríd an daratanga an cócrat tagartha na hórappa hangacha agus níl sé sin ach blaiste le blasa a going an seanis rudatá ar bun in institúdí eile ar fud na hórappa agus é Canada chomá. So madidir le múntóirí in Gaelscoilne in Gael Cláistí agus Scoil na Gaeltachta, múntóirí tá ag múna na Gaeilge is Scoil na Lán Bhéarla, múntóirí tá ag múna ábhar trí Gaeilge is Scoil na Lán Bhéarla, bheith tá úrlis in sin a cabhróid linn go mór ach aitheantas a bhrunna ar le héad úrlis. Mar ní bheith spéis ag mic léin doling le scrúdathe agus trílacha muna bhfuil stádas ar le brunta ag le héad úrlis ar dús mar chéad céim. Na madidir leis na cuasaí PME inis tá sé riachtanach go méid bí a héanacha ar an scála sin ag teachtasteach. Tá sin go húnta gur fad bhfuil sé sin aitheanta? Just na focail sin a bhíú mar se déile. An cócrat tagartha No, heanna PE dúirt tú no. PME ó más a gar múl san na dachas. So tá sé aitheanta go levéil sin ag a rís fé mar a bhí ráig pádraig san órap caig sí héana a bheith got le bheith ag obair sa spruchanga. Níl mí dán in éair an seo agus is trú a son. So Bíadó ag testáil. Tá bíadó bí a héananig testáil chun teachtasteach ar an gúrsa seo, mar critéir an sin. Agus an sin is ó an cuasa gaine gláisiúir gan smáil tá bí a héananig testáil ag teachtasteach agus hatú ag múna inis
is gáil lán gaeilge le blianta beidir, agus tá si héin ag tastáil ag dul amach an sin. So tá sé bránach, tá géir gála seo ag go háirithe ag an iarmhain le bhéal, mar ha múntóiríonn sin nach fuór I liúnt ná takeíoch riamh leis na seanscil na tangatácha. Tá sé gáilethe mar bhúntóir matematica, mar bhúntóirí óíochta, fain siad post is meánscoile éigean an sin, ach go tobann an sin bíonarthú an tábhar sin a bhúna trí gaeilge gan taithí bitheá conna sé sin dhéanamh agus beidir go bhfuil nachhfuil an cumas tangóíochaá ach an irid chun an jab sin dhéanamh go héifichtach. So tá géirgá dal an lech agus takeíocht chur fáil dus na múntóirí ach go háiritá ag feimúnis sna gailcholáistí agus na scoil na Gaeltachta ag an iarmhain le bhéal atá nachhfuil muínach as an gumas atáá sa gaeilge ná chunas ábhar a bhúna trí gaeilge. Ó heh an hananta sin. Well is go nílach san cuasa a bháin sa tíorfaí láthair ag an iarmhain le bhéal, sin an MGO in Gaillimh. Agus arís léirint tá sé léirithe go leanúnach go bhfuil géirgá le tuile takeíochta a chur fáil, agus tá srían ar na hibhreacha an sin chomá in UAG, ach beag Brendan in ann leabhar léalar sin am cinnte. De bhíoch decrochtaí maidide le quóise nuair nach raibh nach cuasa bliana agus cearacha nó ráscóir go handúil a bhí ann ar a gcúrsa sin. Leis an cuasa nua rábhléon is táid agsúil go mbeadh tríocha cúig chula bhléon ar a gcúrsa sin ag breanúir na figurí sin fecinn sibh nachhfuil. So tagm Kate fan Gael leis méid táráite ag TJ agus páiricinn sin topráine maidide le saláthar agus tá muid ag rá go bhfuil decrochtaí maidide le caighdeán chomá chéine, so ní féidir just a bheith díra ar saláthar a bháin caithfar díra a caighdeán scríóireacht tá lúteang an seo. Ní léon dát, tá fostí Kate fan Gael ag na miléin míons ón gcúrsa atá aine is gan éideachas an máiste armiú. Fáin siad postnaí is gan béirle, gailchláiste, is gan Gaeltachta, ach imíonn siad thar lear freisin. Tá sco na múntóirí atá takeíach as a gcúrsa sin a dimig go Dubai. Tá imíonn siad, so a ríist ní léon ní féidir bheith cinnte go bhana siad san airnáil, ní bháin ná bí caint faoin tír fiú. Mar táráite páric caithfar luach a chur ar chuirsaí dhéanamh trí gaeilge. So ceann go na multaí bheith chaine ná beidir speránacht a chur ar fáil go bhíh léinn atá sásta chuirsaí dhéanamh trí gaeilge. Tá an tastas tagas gan airnáil gail éitechas churthaí chéile ag fuireann an bháisteach armiúil snéideachas an Gaillimh atá ar fáil go bhíh léinn ar na cuirsaí in éilún tosaí múntóirí trí bhéirle ar fud na tíre, achas rud ránach é sin. Ríist má tá spéisiach a bheith dhéanamh is féidir le bheith dhéanamh. Ach caithfar luach a chur ar an gine a dhéanans iiritasóir cuasa a dhéanamh trí gaeilge. Aon tíim freisin leis méid táráite ag TJ agus páric caithfar úsáide muint as an cócrat tagartha mar hlaat tóis le cabhrúling i leog agus breanú ar chaidán na macléin agus iad ag fágáil na gcúrsaí seo. Agus mar folatóir, beidir go rág tú is ceist an oscailte gad féidir le polatóirí dhéanamh, well is féidir beidir de bheith micléin ar na cuirsaí seo ag rá, tógann si ceithre bliana céim a bhainteach an sin tá ghabhlíonn an úsar sin le cáilíocht mar úntar meanscoil a bhainteach má tá túristal ceart ar fáil thóib ag deire. Beidir go mbeadh níos mó spéisiach go tuairt faoin na cuirsaí sé bliana a chaithh imán staidéir agus imán na haoibhre sin ach Nígóir atá dhéanamh bhaintear yoga, goid ar scáil níos lún na mar tá na múintear tá. Aon tíim le go hamlan. Tá cimir go hamlan na sin. Is éagóir a bhí anna húscaide. Oireachtas nódaí an bhiltú. Just go leis go le bhrendan, just chun luach a chur an cuid gaeilge chun an daltaí a bhealú chun an cibé cén cuasaí dhéanamh trí gaeilge. Sin an rud atá an easnamh.
ní luach na cuasaí sin faoi láthair. So just luach an rawa atá le déanamh Pigam. ag na Mic Léinn, agus mar raníonn siad. Tá sin ní séasca rána eile, cuasa eile rána. Tá, Yeah. camera, tá Yeah. fiáir. So, má tá duine óg ag brenn ar na cuasa seo, agus cuasa trí ghailge, deir siad linn lóhéin rahí mé an tro eile. Yeah, Agus tá ag rá, rud mar sporántaach de chuir fáil. Well, sin mulla. Mulla, no, take nid just tá mé géirí má, ag tuach mé ra seo, just tuach mé. Nuair tá caint caidan na Gaeilge agus caidan na múteir, caidan Gaeilge na múteir. Ní féidir caafar idir yellow idir caidan na Gaeilge laure, caidan na Gaeilge scrífa, ní féidir bheith just ag brenn ar na Gaeilge mar rud omláin mar éad, agus a rís tá sca na gaintóirí. Ag ranú cuasaí in éilún tosaí múteir na trí bhéarla. Tush nach bhfuil siad muíach as a good. So sin 5 Scott na cantóirí nach bhfuil sásta Yeah. na cuasa seo dhéanamh, agus an sin na daoine eile nach bhfuil Scott na Gaeilge acu. Iad a bhealú agus takeíocht a thuirt dó freisin. Takeíocht a ríist a mar rud ag go raibh an slátóis céine in úsáid ar chuile chóirsa. Agus cén fá nach bhfuil. No, an rud léite agam agus tá sé Jackar cean áil timpelar, agus tá sé léite, ní de bhhar aspa ebre aspa tiiscina. So ní hicam tá sibh sé ag chun sibh sé béim ar tá level, cén level atá ag testal. Bí héananig teachta seach sa Gaeilge leabhar. Ag teachtas teach. Ag teachta seach. Agus ag imimecht. Níl caidan. Leagadh Ní síos. leagadh muid síos caidan ach fecinn sibh go gcurann muid takeíocht ar fáil don na Mic Léinn. Fios a chur ar a gcuid Gaeilge scrífa agus go bhfuil luach curtha leis sin mar chuid gan chóirsa. Tá defán géad gan chóirsa dírí ar chaidan na Gaeilge scrífa. Agus cé ar atá an freigracht, é seo athrú, an cócra tagra úsáid mar chlatás. Cé ar, Sin ceist. well, an féidir líbse na sanóí atá an seo ar record mas a eile. Se fáric, Well, it's dar lumps agus tas kun tan corle von tort in ekelum ak stollinger fingor le von tork de tashe chine like and cheese na critter ak an moller in mishe mar could an faper like mishiach na ginyen fi na screwde oldskolje a hager walk on no benchmarking in of screwde oldskolje lesson bram at hagera mar deduc she tarland nachwil gak course in akol skull satir mar in gene ach dan yen fi a hager walk all lesson go krat light vek mid galeric kind fin kaidan kene ik buinte shin ak stolen gemak shin gershin bart practical gebed fi yen of agus kun just filler just complicate elevi on ohev canal spragen no canal incentive vi ger kem acna mechtisitir mar all the rachenia agus bunu quidva luntis agus pai agus marsin agus marsin ta an cormiek der pai a han ag bunu vi luntis an le monetary gaige so marsin bi bontaste ag montori ve monetary gaige for Israel sin vi luntis elan agus connomar an saoir shikache ke go dakar sa vi sé montori arcu dus na skolni Gaeltacht ar na hillan vi caur fáil de Vic Léinn bon von Torton treif se cap sa Gaeltacht agus for Israel le sin so ní takeíocht ar bit le fáil agus vi jauntas an de irgalti Gaeltacht de frasler courses na hosgang for Israel le gacéin jauntas marsin so sin rud aháin da veit just lig do come sta veiting der an pointe jarnach an agus stocker me target seo ag an tús tá an chorus idicus fear havta go heh mintanga a chaibh nu ach ní lór an chorus idicus agus tá barte agus sa stratéis fethe blind an Gaeilge nachhfuil ga gur a bhaim a bhainean leis catá le tarlint las mudan don chorus idicus agus go dtí go darlíonn na rudaí sin ní bheith rá ar an chorus idicus I mothuram agus tá sé léirthe gom I dtaide tá dénta gom ar iargaltaí Gaelscoile nachhfuil Gaeilge á leabharrta có
fiúán lena nuirbhín páistí có seolann siad na páistí reiscadaí na Gael scoilna. Ach níl siad ar Gaeilge sa bhaile leis na páistí, mar níl normalú dente ar an Gaeilge. Mar sin níl sa chóir sidicus ach cuidabán den bhart agus an flanáil teanga agus ní mór agus sin náte hagan polytóirí isteach níos má béime eile ar na rudaí eile agus charóg sé sin leis an circail fí seo go bhriсе. Hamas ví vi géirí teach. Sta gead go choch le ná tú le bhéile an seo go an cúpla ceiste a choléirú go soléir an seo. Tá an choirhééis caiid an bíd ó punca dó legan síos gon réige mar chaid an hanahéin. Agus dom me siar ar eiscí bíd ó punca dó. Is go hall siar go dtí méid dú. Síní nachhfuil gofa sa gcóir sedachuis. Cincin a medis ran bes tí a grúine seo go chracha dhéanana trúhaige. Tu mar sin má se gur sé chéise choléir a chahéirlik mar tá caiid an leaci síos. Tá muid a freigur has caiid an gharamúla ní as caiid an acadúla. Agus brean an córas dar réir aganne ar an tuiscins go bhfuil córas ag na hoscodanna. Aber an sinna denní bhaimar hampla le an rá dópunca hín punca cibéród. Má tá an chóchrat le chuirí bhaim tras an nóscodanna, sin ceis gos na hoscodanna, ach tá an chóir hééis caiid an legan síos ó híh chaid an na garama i hena héin. Agus dóig gafar thugus náidirch má céanna, dámar ó dé, gur á caiid an ontráil an imachta leis an geisio a réitoch, ní bheith mu an arstíon seo tróna. Tá bhd ar níos móna sin na gceist. Cínte tá táhacht lob, tá gáilób, ach thioc leis a dúir páiricins an tá bhhar é níos móna sin na gceist. Mar hééis chob cáiliú tá an tééis an dochtaáin, mar bhaint an cháirithe, agus níos táhachttaí fós, agus mu a caiins tróna, tá cin céad a chuig míle múnsóir ar ad láras aganne, trasna an nálacha ar fad. Agus bheits an múna go ceann tríocha, fiche, beidir cháscóir blian. Má támuid a géir a féach agus loomh se níos tuisce ní ar mór an pléfuí agus éisio faríir fólam gáir mu leúnach agus na híireachtaíon sin. So tá sin fear háhachtach. Agus goráiscinn cheist an heachta ó snodagan sem mas le daine bheala, me tá gológahhéit hirá a puintetáta choháin mar a dúrú ag cóáil ag ar leabhar me héin beidir blin go le gáhlíoch hen. Tá airna Gael scoíochta agus áirí min sin airna Gaeltachta. Ar cheangus na henálacha beidir tá muin se go bhéit rá dá sásácht tú na caiidán, jocht tú post búd an se leirech nach mór. Bud ní sin rós an bobbal go generalta. So tá kind cúpla rud siimplí mar sin go bheitach na cinál le áardú a chréifscoil níos fearr, agus nó thug se amraghine an bailach cáileachta leannach lei sin bhaint amach, ach mar sin de cúpla go bheitach mit cinál a dhéan agus rá mar sin le daine bheala ró. Ní bháinit ar na múntóireachta, ar tá sin ar cheangus a clochas mór ar báidín mar chóirle a chu mac cinit ar an bhéal scoíochta chumá. Tu mé in duine? No. Gom leiscail se chuirte. Bheith caiint chudhá ar chósaí caiidán agus ag bhfuil an iarmhanna dachas agus luigh pádraige sin níos luthe go bhfuil na sunreachtaí nó an Ghaeilge a líonathe a bheagnú mhór leis na levéil a hen gotí adó gotí bí a héana agus sunreachtaí dó scoil na imín trí bhean an bhéal do chud is mó agus bí a héana bí dó gas na sunreachta don tí hen nó arnáil imín trí bhean na Ghaeilge. Agus inis agus sinna tosúach ar efrahinú ghéanana bhar an soláthart agan don Ghaeil don artiste méireacht, dar nó be for a fiochan ríise na caiidáin sin agus conas mór as féidir iad a eilíú a bheith nó bhór mar sin leis an ggóchrat tagartas na teangacha orpa chomá. Ach ní mór duna bhehrú chomá gohfuil an cóchrat san dírahéir álam teangacha mar garatanga don chud is mó agus tuigimid an cóhiic éagsúil ina bhfuil míad an feimimiún seo in éar an chomá. No, bhí siú sé géirí teachtas te éis i teachta. Hanrá? Níl, ok. Reis na ceistena í siimplé. Tá tá mis cáilir mar bhainteir leis a gáir na múinteireacht. Á léon choscarm a go múna an Gaelscoil. So níl éon cháileacht fi le Gaeilge a teasta le go múna an Gaelscoil. An féidir ag freigra siimplé ceist tiimplé. Tá teastas tagas na Gaeilge ar fáil arachtáil an... No, ní héna ceist a chuirme. Bonscail. Bonscail. Má tá a cáidir mar bhainteir agus chláir leis an le cóla na an cóla múinteireachta. A bin le rá go féidir go le múna in éon bhanscail sa tír. Is féidir. Ok. Now, cén óir atá gceist ag an rineadachas an policy sin ahrú.
Níiad in a rála an is agus ach gandát brehnú gach ní a bhain leis an Agus- tá an A bit tarálum, I gredin tosa, gwil fyrfyr na mwyntiari. Agus max na clasti eluna. Os na cwrsi siarfadach, gwil mynd y clystra fwb ag a hamtranuna. Y gapant o gwil dyr uniwl, fwyna tri fan o gwaelga y mansgal. Well is daoine iad a bhfuil gáíocht í buinte machacha agus caiimiid ghlacha leis sin gur daoine garimúla iad agus bhfuil gáíocht. Tá me hapa gur tú an tendana sa tír, mar camera, o bheit play teddaini, at a cáile mar bwyntiari. Níl bailach a bit a bit gwil a siach, yngweltgal agus a síl a chahad tri fan o gwaelga. Agus níl ein reitio gar aib, mar an anion tú an aib. Siodi an aib le seo an táw miliog, tá mynd gael cimpel I gyrcail, mar níl an rhaid edrych. Now, is cwyn y tlomsa, mwyntiar bansgaile, tnar chahad yn seo. Agus, fi sy'n prifideo sgol an chweilach. Agus, fi ffai bece, mar fi panel o. Al fi list mor dini ar y panel, agus nyr fi sy'n glwchor, ni roedd yn cwrach yn y lehe. Yng Ngaelge. Agus is cwyn y tlomsa gaelig yn terror o'r fi an y gynnawn, agus bain sy'n gwfad y sir, ta se. Agus dŵrt mi lehe, siafwyd. Cyn fan af panel fyle, le coeliad fyle, le fe reilich fi'n gesio. Mae'r dŵr pan sy'n chahedd y mwyntir ra, in anem deina cwrystioch ar ysgailsio. Mae sy'n fwrdd daile. Mae'r ni fed, ni roedd yn an, grohi yn sylgaelge. Leis yn te fi I gyd I agl o chyrrfw. Nes, da si pys ffad o fi yn terror wrch in y heide. Agus, mae'r bwng chybna, sy'n strategis fi hybli yn hwgmyn fi'n gesio. Agus, da si sy'n anw omlian gwafi sy'n dia, as ni'n tad ydyn to fwy. Ni erhym ni sbwng fwy sy'n mae credym. Gwyd mo fwynt I dianta go salir. Agus, ta sŵr yn goblehem wedi cesio, nyr y faes cryn o prifwaid I chain, as nyr y faes mynd reitwg tŵrsgael y gesio. En daar rod a wailem kerst kurar I fwy. Viach chorus an hef skollar I Gaeltacht a golgadi o Gaeltacht. Grau chorus intral a fwy le bonhe ysgeim laut na gaelge. As a meha fail ysgeim laut na gaelge, ni rautas yn omiach o hef oedchwe oed na colashti eluna le dynin nachro skeim lart o gaelge fáitiacu. A bhfuil éon bhaint le déire chuir le skeim lart o gaelge le laidú líon na nálta an Gaeltacht atá gael go dtí na cláistí elúna. Ibre trí an rí nedachis agus ar a cheistéir ar a máta seo ná an bhfuil policy an rí nedachis dhéanana riachtanach go gaithí chuile ábhar ide a laid semester a bháin san Gaeltacht agus go níce an renedachis as sin. Má go raibh mar hiigim na ráins tú Erasmus agus na cuasaí seo íochtar tú le gael. Well, tá ceistúin eile, ibre ceathar an bhfuil gceist na lúnsa gaeilge Gaeltacht agus Ílanda chuirte reis. As an Indian matron, Sinné, rahmid le hinnig Frederick or Martin. Maidir leis na lúntais tuigim sin cóigs inar mégan gan ranúte raig lei sin agus nílas gom... Well, Commissioner Rolla. Ní rud a cos nine. Did average. Ní rud ein útar erige der bant leis. You have to just have to come leis. Lige mit it tak. Lige don in an kiste record. Mas the hell. Sha come leis. Just a record. Tuigim míide an cás ina bhfuil scoláirí chuma agus cimeadan an rain don níhi seo faoi bhreithnú a gcónaí agus faoi láthir tá an bhrú ar fós leanúnta raig ar chusaí buséid agus cimead rudaí faoi bhreithnú. Should have fragment. Okay, all right. Okay.
just, okay. Tuireach mar le líon na níorthirí Gaeltacht na cuasaí bonidicus, chuirtar defangé dus na háiteanna ar latíomh do galtaí an Gaeltacht agus bín leidú pointí a gceist sin, ach is féidir mar DCU agus Coláiste Fáraigh ribbe sin le chuig bliana dégan is beidir go meach denar doséin sin an cinál levéil iirte, so ní líntar an defangé sin dus na háiteanna mar sin ní ag an ghiléin tunnig ar ein ahra tána háiteanna sin ar fála gcónaí. Tá ceist agam faoi sin just Jeff Wingate in na spásna. Yes. Chora ar latíomh do daltaí as na Gaeltachta. An bhfuil éon céadatán chora ar latíomh do daoine as Gaelscoileanna. Níl. Agus cén Tírilein chuisteach. Déta dunas tírilein a fór a chuid nó a chuid edachas fad sa bhéirla. Chuisteach mar chalta Gaeltachta agus iadis an lascanna mar tá dunas céimláir a Gaeilge agus níéta gas an Gaelscoil. Just nuair bhí méid léibh seo, tháinig mé an Jeff Wingate agus risilm cén fánach bhfuil céadatán do gcuoine as Gaelscoileanna ar fud na tíre uaireanta bín caiideán a bhaid ní siirde sin rud deacra. So, an mas féidir an ceis. Come leis go just líg dó an ceist a raig which mar the heile. So, ní stocha gur is rud starú le tán is dólam, ní rud a leig na Coláistí alúna mar a bhí síos ach gur rud starú glacham leis gur a banta an rhaine dachas leis an scéim sin an céad láiríomh agus is stocha go míad a gáil siar. Trí scór blianú níos mó nuair a tugadh rud mar sin isteach. Nuair a chur a deireadh leis céim láirt na Gaeilge, an choras a bhí ná chur an daoine isteach bíon cód antrála ar leis fin CAO, so na daltaí áirteiste merita chuirn siad isteach fí cód ar le agus tá cinnte go an choras céine go leisúir an smáil agus Frebel agus Marino agus mar sin de. Agus an sin aine chur isteach fin gód sin is faoin fírin an rincultar Oireachtas Gaeltachta brethúna síanamh ar na níorthirí sin an bhfuil caiideánach má go an féad le cruthú gur tógadh le Gaeilge iad mar an Gaeilge mar phríomhthanga. Ní bhain éon bhaint ag na Coláistí iadchas le fáimh. Tá measúnú i gceist ó híh inniuachta na Gaeilge. Tá measúnú éadrom mar a deartha ach tá measúnú ag na gceist. Ok, go leis go le sin cumá cadas caiidán ann, tá caiidán agsúla go an goléirs gosúil. Ach an rud ag teachtar eis go dtíon an puint eile bhí luaite agus mar le takeíocht lorug. Tá Gaeilge taobh mud an Gaeltacht cumá agus camid bheith cinnte gohfuil an Gaeilge beo taobh mud an Gaeltacht. Daltaí ar rastalín ar Gael Coláistí, galtaí ar rastalín ar scoilna lán bhéirle atá ard caiidán mar le múna na Gaeilge agus tá le héad scoilán leis. Tagann siad isteach go dtíon Coláiste agus ní aonn siad lúntas ar bé mar tógach agus rugach sa Gaeltacht iad. So camid beag bara ar an grúpa seo chumá don táchaí chun an Gaeilge bhúine agus chun sláánú na Gaeilge cinn tú. Rud nach bhfuil ar siús go láthair. Tá go leor cainte dúchas a dógad de mú Gaeltacht. Tam na scéil? Tá go leor cainte rí dúchas a chu Gaeilge a dógad de mú Gaeltacht. Tá. So chuid éanann seo agus tóid. In den er géirí teachtas. Just bhí ceist bháin agam sa just maidir leis an plan gníomhíochta agus just an rud is smó a léman a maith as an stratéis agus an plan gníomhíochta normalú na Gaeilge gan imimú. Agus so lehanach fé ceir an plan gníomhíochta pártama educas sna scoilna tíomh muid an Gaeltacht. An féidir leis an rain arálum céndal chun cénatá déanta. Le an stratéis gohíle sa dé agus nuair léon mé an ráite seo. Tá si ar tí rud a dhéanamh tótha pártama. Tá an rain educas agus scilline ar tí grúpa ebre inmhánach a chrothú chun líon beag tionscanmh pílótach so an maidir leis an pártama. Agus seo gohíle san níéig so just beidir is sin a bhíú dom agus cattá déanta go dtí seo. Mun papperscope ar an dunscnmh seo a chuirt chun tríthe ag an buinte seo agus an sin tá grúpa áthút le chéile chun fiochantar consmara í deadfuí seo an pár toma seo a aimú
reinscoilna bhain pilóiseach ar tréise ama, agus an spruc bheith an dar nóin a go bhéad faoi chuir bhain trasna na tíre chuma amach an seo. Chur míl mágad as ucht an freigra an regra. Banan sé seo leis an stratéis a dailtí gáhíle sa dé ag seo gáhíle sa níéig, so an féidir le tá sé bhí mún measúnú scópa, na? Cén Beg nach réitethe. an cén uair a bhaid sé réiti? Go sciil? Cén uair a bhaid sé réiti? Ba cear go bheith sé réití go golóa. Gus a maiid sé fáiltí? Níiad Ba cear go méid sé réiti a hana seo. Just cadé an naib, you know. Is doch the annachid forberty ele curriculum mit harlo chomas gahaf na mléanta seo agus mars óldíh tá curriculum tango bonskal in nú tuisteach agus an níos tá sé siniste gotí rangadó agus be sé áirtisteach sos gotí ranga sé. So capar méadár hi rodí I bheith hanáid agus an sin tá sunreachtaí nú agus curriculum nú gona gas na sreithe seo srí chomá. Agus catar deisiúirt a reinrodí eile lebú agus níos is tá deise an tógant an bhálam sinna tá dianta I múntóirí mar leis an gurchaige tá an gas fálaman na gaige dúis igen mún de bhéil agus igen éar bhn de bhéil. Onas go féadal lecin sin le cunceapa ábhar agus le héidir sin mar chud den gurchaige fálama cóháte ábhar atá gceist leis an Johnscon bháil áirithe sin. Gur magad. Gur magad. Just tá sé Jackar glacu leis, but an ghuiil ge normalú bun agus bar an scéal gan é imimú agus se. Yeah, Cairlik, just chun fille mas féidir ábhar bhí Lúsala agus sin marall an fur na hán faoi láthair na múntóirí ha sna seomraí range an óbhagus marach. An deis a bhecha có son chun fólam agus forbert agus curlanna skillanna an forbert garmúl. Thinking bhfuil barn an son conversation agus cad atarlu chun deis a thuirt an na múntóirí ha an hena féin chun fiosachar agus curlanna skillanna. Pócéig duine agus tá sé chur deachar an ggóras. Níl méid brenn ar réon Mar dúirt an sin tá chlár lethe goinge I gláisiúir an spáil díirithe ar bhúntóirí tá ag feimniú faoi láthair agus is socha ivertá sanna is féling ghlacha le cúigar strucha, níl cúigar strucha going im líana. Cahar is fehead atá ar an gláir sin, agus beag líon beag grúpa ag tatasteach gach blian. Ach é sin ráise tá annachchuid ahananta inis sa chóras mar tá isig na múntóirí hénig agus na cineirí scoile bhfuil anna aib mar le tangad na gailge a hebrú ina scoile na féin. Agus buinn se sin le múna na gailge chumá. Agus tá uanta farca crócaig, anna vinnig bín si díirithe ar fulasí tanga na scoile, ar fulasí agus cleachtas idóíocht na gailges na seomí ranga. Agus is minic a bhíon an éan na gaine a gláisteúir gan smáil, a móthar an móthar ag taú le múntóirí ina scoile na féin ar bhaithe le parc ar uanta farca crócaig a cholíana. Ach tá Curcaige a bhad ní substanti túla a gceist agus ag tastáil agus riachtanach agus pránach chun teachta gabharthú. Mar bhí arán sin tá aib ahananta going le blianta ach is cosúil nach bhfuil rudaí cloiste có láidir sin bhfuil prán le seo. Mar tá na múntóirí ann tá siad breasásta ghlacha le takeíocht ach is socha nach bhfuil infrastruchtúr ann chun an takeíocht sin a láthardóibh. Madidir le cóthathútanga agus ábhar ahantas ar le a bhrunna ar scoilena chun a bheith páirteach in le héad a cleachtas agus a héad mar tá géirgá le mela agus mulla agus is socha dúséigen a bhrunna agus luchéigen a bhrunna ar scoilena anas go meach siad páirteach a bhorbert garmúl a bhaine go sunrach leis an gailge agus tagas trí gailge. Fáric bhí tú ag géirí tuach? No? Ok, garmach. No, cap me go curtu do lawsuits. No. Cur ach bhain contact leis méidir TJ so go bhfuil scéimena
tá an córa bhí an in dúr costócha ó híh an ach díreach le ghfuil scoilna le Gaeltachtas ann agus mar hampla tá scéim gaelin an gaelbhratach agus tá anará na scoilna tá páirteach sin agus tugann sin spreaga agus misneach agus bíon fórne ón na choláistí agus an móthirí cearú leis na daoine sin agus daoine gaelin iad hain. Cearú agus tócha sin an cinál rud atá testal agus an páirt thoma mar a dúigh tú hain sin náte bhfuil gur féidir an scéil ausú. No? Ok, gur míle mágah, bhí sé sin an cabhrach. Go me leiscail tá sé cearú chuna sé, agus tá sé bhain seo sé clog agus ba sibh sé bhanacht fed tríise bheogeile. So gur míle mágad ba túrascáil is dóá scríomh agan ach bhí sé cabhrach dún chuna hiiscint, táid an seo le gábhlín go le I géisteacht có an aib nach feibanna tá an talamh ó híh múnteoireachta de. Tá sagam gúil beagán indal chun cingénta go choiria ó do ollscoil I Limnach I Ngália agus marino mlá clia. Tá sagam go bhfuil dul chun cingénta agus cinnte ón Ryan modulis an policy educas donna Gaeltachta. Breintse go bhfuil féidireachtaí eile an nach bhfuil muidig bans úsáid as. In sin an rud a lán féidireachtaí eile nach bhfuil mór an costas I gceist. Freisin chun an Gaeilge a normalú. Anyway, gur míle mágah agus gur míle mágah agus sláán bháile. Ba sosbeag agan chun na fine ligan na ar fionraí.
Rash. Okay. Fáilte rash, agus garróid, fáilte rash a ríis, agus just chuimid tús leis an sesiún seo, agus an rud a rith as an pápéir nuair a léitú a maithé, tá sé admhaí agah nach bhfuil sibh ag baint mhuir dúlgus faoi nacht. Beidir soléirú a thabhairt faoi sin. Cahirirlik, mar sódit cyrma tús le an céad scéim a bhí going ó 2008 go dtí 2011 ach dainion nach bhfuil scéim, dar scéim a going faoi láthair lean an seirbhís a raig agus tá míid díortha níos chun scéim nua a chur le céile ach tá míid fós ag bra an commissionéir measa mar nú ceapan go bhfuil áfraith nú a dhéanamh acu leis an acht agus na dúlgasaí ach tá míid réigean níos mó a dhéanamh ó thaobh seirbhís ach ó thaobh córagas agus tuairiscí agus eile héad déanamh míid arníhil ar dúlgasaí a cholíonna bhí deacrachtaí a going ó thaobh ballfórna ní raibh na daoine acu a bhfuil labhairt na Gaeltacht acu. Tá fios take ar an scéal níos agus beag duine eile beag duine breise a going taobhiste de ceir seachtain nó mar sin atá labhairt agus scríomh na Gaeltacht cé. Cén céit atá den Iordan atá Gaeilge acu? Faoi láthair beirt ó seachtó duine. Seachtó. Beirt le Gaeilge. Trí scóil. Beirt. Agus tá sé... Agus beag trúr a going taobhiste de mí nó mar sin. Agus tá an scéim atá gceist an scéim ó 2008 go 2011. Sin an céad scéim. Ní ar na inarthú ar sin. Ní dólam go bhfuil ach be méid ag freastal ar nó ag fannach go dtí go dtiocfaidh an commissionéir a ráis cúint. Tá muid go léirigh fannach ar an mille. Ja. Má dul go sé nua breise beag míid an déilá leis sin nuair a thugad sé. Come leiscail I seachtain ó Seanadóir. Dan an túdras in ar ggóúidir just chun deis ó thuirtún ceistena chur orú maidiú le cén chuí bhfuil sibh an rannog seo i chur an Gaeilge chun cín. Se. An ceiste smó agus sin ceiste chumid ar lán na hagris agus na húdrás a tháinig roing. Cad go dtír chiad na céimena a ghlachfar chun cuidú le an foirn mar tá cúlaman sin faoi múntóirí nach bhfuil muoíachas an Gaeilge tá acu agus tá sé seo fér ins na ranna stáit agus na húdarrás chumach chéine tá daoine ann go minic atá Gaeilge acu. So calas féidir leis an institút nó an húdarrás a dhéanamh chun cuidú láimh muoína bheithe acu ins an Gaeilge tá acu. Tá hena gumsar daoine a tháinig tríd Gaelscoíocht agus a chumad na cleagan síos nach luúin siad gur Gaelgóirí iad ar agla go mbeidh, well, you're the token Irish one, you can do the Irish stuff. Agus sin féin in the lán áitna. Ach bí na lán daoine eile atá Gaeilge magalóir chun daile le an gná pobl na customéirí sa chéad dul síos. Beidir nach bhfuil sé magalóir chun Sanolas a bhórt. But it's tríle iad san na bhela chun seasamh chun tosaigh agus an Gaeilge tá có úsáid leis stigdan agras agus cumála sin a rá tá mé sásta skillan na breise áil tá mé sásta snas a chuir leis an Gaeilge agus an cuidín sé sin leis an agras mar an santá níos mó Gaeilgeoirí san agras ná mar a héal tú go dtí sin ar a léad níos mó daoine atá an andáile leis an foirn ar leis na customéirí na gnáphobal trí Gaeilge. Agus ní amháin daile leis an pobl mar uairteans na hagras den an daoine darmad ar an Gaeilge. So ní aithníonn siad go bhfuil siad a chur cóthaí amach I tanga bháin nó fógra amach go cóga meach sé. Ní hagann sé ebrach de gach duine and go bhfuil gá leis an Gaeilge agus is sort afterthought a bhína gceist go minic.
ach má tá gaelgóirí ann atá sásta é sin a lua nó ard a dhéarú na céimena ar cóir a ghlacha denna sin níos éasca de agras clí leis na scéimena tangatá chu agus go bhfuil scéim tanga níos fearr acu den tarna cheann. An rud a ecin with ná minic ní hrisin siad na príomhreachtaí nó na céimena tá leige síos a chuthain ní hrisin siad iad sin sa chéad nó fiúr sa tarna cheann. Nach chuil siad a lorg ró an umracha man siad an ísisiú na céimena tá siad chun a ghlacha agus beidir go chóir níos mó dhéanamh. Is ceist deacair sin mar an Gaeltacht síos ní agriacht atá mórán le déalá leis le muintear an phobal. Is ní public facing organisation muidna. Tá méid a déalá go formhór leis na Institute Ard Lane agus an Rhein agus le héad. De bhréis Connolly sin tá meascán de daoine ar an Ferdan Bhílar cuid mhacha nach éarní iad agus de bhrí sin níl éon Gaelgacha. Connolly sin muinachas tá an berta tá an Gaelgacha lán dul I deaghfuil man na Gaelga nó pe rud atá tastáil. Ach déanana míad iireacht inis chun álamach an bhfuil Gaelga beagán nó mórán ag an drama eile. Is béidir gur is fada an lá nuair a bhí siad ar scoil agus ag fálam na Gaelgas tá tréis amach chaiteacha níl céim ní dólam go bhfuil céim sa Gaelga ag aine san ifig. Ach déanana míad iireacht eile chun labhart lo agus álamach go mbeadh siad sásta é sin a dhéanamh go mór an ifig fáiltiú. Ach chun an íarna rád tá míad in an freastal an na dúlgaí agus an éileh atá oring faoi láthair ó héamh córagas agus uorlairí a chur fáil tá Gaelga acha. Níl mórán gá nuair níl mórán éileh eile I tacht oring. Ach feicimid nuair atá an diaspóracht de dul rá leis an Rhein agus leis an córasil ard agus an bhfuil míad in an rudí eile a dhéanamh taobhiste de bliana ago. Just níl mé siú sé cuineál, just muidir leis an ceisnóir, just tá méid brandú ar an ceisnóir an seo. Agus puinte sé seach agus hocht. Puinte sé, cadíd na seirbhísí a láithrí an de Rhein ó de Ifig. Agus den seirbhís ólas a chur ar fáil agus séráte go dátheangach inna sin an cross an freigraí ar ceiste na generalta go gátheangach iiritas a roinnt glín ar mhainú gátheangach. Ach an sin nuair a hagadh tú go dtí míle seacht, cad é an céit don duine rudí seo lenas a thláithrí an de Rhein. I nghfuil go bháin trífingéad maidiú le bilóga, thar a bheith íseal, cóthraíocht de réir mar a bheith fá agsú leis go dátheangach céad fingéad go maith, documéid I mér le bháin ní go seach fingéad, farmacha iiritas céad I mér le bháin céad fingéad, pressráites céad fingéad. Seirbhí Sérlína céad fingéad, Sibh Grace an ní go seacht, túra scáil ní go seacht, ní breíonn sin roha. Beidir é bhíú. Well, bín sé deacair mar a dúirt me bín oring níl an Ferdan agin, níl na scilin na Gaelga agin, ní Connolly sin níl an éileh ann. Ach déanamid Connolly sin tá níos mó ólas ó héamh clár idirnáisiúnta nach bhfuil béidir nach bhfuil sé saléir ón an freigra tá an seo. Ach bín brúaring ó héamh Ferdan idir gab filas sa hocht go dtí an lá inniuh, níor almid in an aine ostú. Tá fialt tar éis tacht ar an scéile sin mar luig mé ar dús, tá duine breis é tachtisteach a bhfuil Gaelga agus tá rinne míad íoreach speisialta chun duine a bheile isteach.
Ní féidir lom sin a ragar go I gart. As John Mac David. Brennan go done. Tá fáid a bhí, gan dá. Yeah. Agus sure, come leis go sure. Peadar just ceist bhána agus dacham leis bhfuil deacrachtaí a gach agriocht maidir leis na rudaí seo. Ach an rathalaim nuair a deireadh I gás éon agriocht atá I plé le cuasaí idirchas lútú nach bhfuil an téilehán an agus ghlacham amantí is fear sin ní bhíon na daoine a búla cnagad doras a lorg dachamétra gailge nó legan gailge nó mar sinné. Ach mar sin héin go háirid I ggóhéachs idirlíon agus an siomh gréasán mar hampla a necha seacht fan géad. An lecha leis go bhfuil dúlgas le agriocht gailge ní bháin freastal éileamh ach éileamh a cothú go pointe áirid. Gomach sé, nar chór gomach sé de chultúr in éon agriocht muointhe go stát a bhanas le cuairtaí idirchas gomach sais sprioc agus go bheic sibh mar gomach sais daoine I géirí bheith mar iréin is dócha pioneers go bhfuil dúlgas lucht idirchas ach go háirid an cultúr na Gaeilge spreaga agus mar sé sin an téileh a chothú. Yeah, I suppose it's engaged just not a bhí an céad scéim ag bhí níos mó ar an sí idirlín ó heh an Gaeilge. Dhéanamh mar gréas an nua chur I bhaim tar éis 56 bliana inar agus ní raibh an méid Gaeilge chuma ar an síd sin. Tá is agam gur ba cordóin beidir níos mó ahantas a thuairt an Gaeilge chun na daoine atá an Gaeilge cá spreaga agus a bhealach cuaing. Ach ón 2008 go dtí 2011 nuair a bhí scéim níos fearr againn, níor tháinig mórán athhrú ar an scéal. Mar luigh mé ar dús is an teagháil atá againn leis an córas ardéid agus is tríd na institúidí atá gceist againn ach ní tháinig éon mórán daoine ón phobal isteach cuaing chun ceisna ar agart agus a léir. So, look, dhéanamh níos iireach níos fearr sa todhchaí. Ní féidir ling éon rud a dhéanamh maidir leis an méad atá ime thart ach déanamh iireach as seo amach. Cúpla ábhar maistála mar tuigim go bhfuil agus ón ceisneoir go bhfuil hartar céad fan géadas na presrátaí bheith éisithe tréimhéarla. Fiú dá mar rud ag raibh TG Cearnú réidió na Gaeltacht Tangamháilibh a bhaidí sin freagra as béarla na sin an nó cadéint céal an míon éon rud an éair trí Gaeling ann. Agus de loigh tú marall ar an éileamh agus bhfuil an éileamh ísisiil go leor. Agus an ceist céan a rís is a rís eile conas a dhéanann tú an éileamh sin a thós. Go bhfuil daoine ag gléich ag an amáthaigh an fáil tú agus ag lorug nó dhéanamh trí Gaeling nó letrach nó réforst a tacht nó conas a dhéanann tú a thós mar tá slúmór eile agus taisacha go bhfuiris ag meltama ag lorug nó go bheith muí lán dá mar rud go bhfuiris ag lorug an nó dhéanamh trí Gaeling agus a réon siad agus sian siad tre bhéarla agus an bhfuil éon tós a gota ar sin an bhfuil it san áir an éair mar go minic tá slúmór go bheith go bracampórdach an nó dhéanamh trí Gaeling sa chóras adachas agus fefa súl go bheith níos móda sin á bhrath a gutsa tuis go bheith sa chóras adachas. An cén fá go bheith cúlú mar hampla leis an siomh idirlín. De chríochnig an de bhí scéim a bhaim sús go dtí 2011 nóair tháinig an spruchdáta sin níor tháinig scéim nó a bhaim go bheith ceall nó aontaithe mar sin de bhí an scéim 2011 fós a gcóst. Conas go ghlachmhí leis go bheith cúlú
nuair a bhí scéim a bhaim, agus an bhfuil éon cúlú eile a tarlú leis an scéim sin a hán faoi láthair. Well, mother leis an tos, you know, Luig Tweed, litracha, ceistena agus ríomhpost, ní aon míad mórán tregéilge agus an méad a hagan isteach den rinne mé Tommy Lansás iad sin ar agad tregéilge agus déine míad é sin. Ó heh an bhfuil éon túram faoin éileamh eile ha Mohanson agus Níl. Go bhfuil beidir just na bhacan siad nó dhéanamh libh tregéiling. Go háirithe nuair a han tú stig sa chóras a dachas agus tá déanra níos mó gailgóirí sa chóras sin, hallófa go bheith éileamh níos mó. Well, is idir míad féin agus na hinstitúdi a bhíon an chuid a smód an obair atá agin. Ní bhí míad a déaláil le professor nó Olive agus lector agus mar sin, agus is tré an béir le an hánig tá an obair sin a dul Is iad na canarí a han tú plé leis, agus, you know, beidir go bheith asúil go bheith blascuiling an son comma. Well, beidir in áitina ach ní minic a Harlín sé sin. Foran trú. Chun tatarna sé an ceisteileann san mar eall an cúlú. Cílín cúlú. An slí go bhfuil tú treis taring sir an siomh idirlín, de bhí níos mó gaeling ann, bhí scéim a god agus de gin tú iireachta ghnó dhéanamh trí gaeling an siomh idirlín. Is cosúil gur gin tú forbert an siomh idirlín agus gur haring tú sir chúis éigen cuasaí gaeling an son. An bhfuil an taring sir sin a tarlú an áit eile agus canna héamh go hárlócha le héad nuair a bheith an scéim fós a bhaid. Duine a bhí gceannas an obair sin, áthraigh sé go dtí áit éigen eile in san HGA agus ní raibh an Gaeilge céan ag an duine a tháinig isteach. Sin mar a dúirt mé tá fuireann beag a going, bhí si níos beag ná mar atá ann faoi láthair tá feabhsaigh tacht, ach ní raibh na scileanna cá. Sin agus bhí brú mór an HGA ring an briseach ach na míochta déaláil le rudaí a bhí anpránach dúin. Agus an bhfuil áitna eile seochas an siomh idirlín bhfuil sibh treis taring sir cuasaí gaeilge nó. Ní dóm go bhfuil mar an scréim a bhí aghaing is ó heh choragus, córtha, an siomh idirlín agus mar sin. Sin iad na príomh aimimena bhí going in san céadréig sin. An obair sin a dhéanamh. Ach pléimid an scéal leis an túdar as an isis agus feicimid an bhfuil míad an an feabhsa chuir ar an scéal. Sean scéim fós I bhain. Se. Agus an bhfuil sibh ag buinteach na sprucanna sa sean scéim. Cuideacha. Agus táid bemid a déanamh níos mó tar éis seo chun ardóide sí a cumad agus a cólína. Tá sé Jackar é clistáil, tá. Ní léon éluas an irin a lom, birch agus baid trúr le Gaeilge san údarás a seachta agus an freigrúcht táir an údarás. Maidir le educate agus Gaeilge mar críleir den rud sin. Tuigim ach ní bhíonn siad nuair a chuireann daoine iiritis isteach cuaing chun fostanna aáil, ní bhíonn an Gaeilge ach meanlaigh. As san méid daoine nua tháinig isteach. Céfé daoine nua atá fostí le déanaí le cúpla bliana nua. Sin an ceis le blian go le timpeall 10 nó mar sin. Agus chur ceistar aon duine. Bíonn an Gaeilge anamnathe ar an fógra, bhfuil fáilte ann ó heh labhart na Gaeilge agus scríomh na Gaeilge agus sin ní hagann siad isteach. Ní bhíonn míad an áid na postanna a líana le daine bhfuil an cumas sin a gá.
Agus an duine nua agus Yeah. tá sé ráte go nach bhfuil éon Africa Gaeilge agé fós an bhfuil se mai se bhín an é sin na líú. Ní den an dulga sé sin a thuirta duine éigen éile. Ní bhé ní den an duine lán einsre chur é bhain na rudí seach béad go ní den an na dulga sé agus an obair sin a chorla le duine éigen le post éile. Agus just má ceis dhearnach Garmága. Céir bheith daoine atá cuasa á dhéanamh acu san údarrás cuasa Gaeilge nó cén sort an bhfuil sé éasca an bhfuil sé bheith meú do chuid eibrí chun cuasa Gaeilge dhéanamh nó cén cétatá. Bhín an deis níl aine a déanamh cuasa Gaeilge faoi láthair, bhín an deis ann i gcónaí freastal ar cuasa trí Gaeilge má hagan an hánig éineteach. Agus an sin cuid nach sin cuid den réitear. Yeah. An iirna bhealú chun níl sé ró ada ón dáil an áit is féidir lá tá fuirdan eile sna ranna eile ag déanamh cuasaí. But níl fí láthair é. Faoi láthair níl aine. All right. Okay. Míle buchas. Fu mí má garóid orla Richard agus Lisa. No, tá sé mí ceart. Lisa, garóid. Gur mí mágad fí sin cádach. Sin é gur mí mágad. Ba séisiún príomháide gear agan inis. Okay.